le tae Ame o le la ua punitia po I puau E sau malu e wha susu I lau la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le leu aso o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asoko ua hoa ina I le Samoa moni Le tio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua soko ai nei Samoana I mapau pauna E inga ua whaako I a Tuilaepa tai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Leitio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Leitio fo I Samoa whai o na tae au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tae au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Ya, iai le tauwhi o le fwoi ua toe a mai e le atua le nei lau le lei ia mo so se tangata Samoa o lana mangangana o lana na whai iai fwoi taritonunga o le fwoi ua au mai le nei aso ma le nei aso mātango fie ia le ngata mo tātou Samoa ia maso se tangata soifua e ui ina Feesea I taimi mai tūlā ia o le tau I lea vaenga o le lalolangi a o le mea manino ia a whai o tae ao nisi, a o uli nisi aso o nei a ia o le ua pongi sa mai whafo ua mata o na luifo le la I lona no fuanga masani ia le tari tununga ia o le atua foafoa o lana foafoanga matango fie
ma le longo le lei i ona tangata. Pe Samoa, pe Tonga, pe Fiti, pe lanu liuli, lanu paepae, lanu ena, lanu mumu, sama-sama, po le ala va le lanu, le ale tua inga ngana, tatu te o ma le mautinoa, o le atua foa, o le atua iou, le langi ma le lalolangi, maana mea uma o lo tumu ai, ia o mea e ngata i lo tātou atua, paua lo tātou tiute ma lo tātou whaiva, o le sapi o le tangata, vi ma Faafetai umatu le aso, sau le aso, umatu le aso, sau le aso. Tātou te Faafetaia e le au noa. Lona anga le lei whaasoa mai, lona tamau a inga wha le mafofau le tino, le anganga, ia mō lana tangata soifua, mō lana tangata ola, ia a o tātou tiute mo tātou whaiva, ia o le nā tātou turiwai ia te ia Faafetai i teimi uma o aso taitasi, ia ua mawhapea lava o nanga le mai ia mawhatele ina ana mea alofa ia te oe mau ia ma tātou uma i leanganga ia tātou wafe ia te ia se tātou pese ia ma se tatalo o te tapenaina e amatalia i fo i tiute ma whaiva o le nei aso o tiute whaafonga mwhalongolongo mai ia o ni o whaiva e saati atu ia o ani mea ua mawhai o na o tapenaina e tautua nai lau whaafonga loutou pa ia ma loutou mamalu. Tātou ave na iuta, tātou Faafetai le atua o lo o tali mai au tau tiute mo tātou whaiva, ia o le ase teimi tātou te Faafetai, mwhaafo ia te ia le Faafetai, i le mea lo fasili o le soifua ina, ma leola tātou afe ia te ia i se pese usimela whaafonga. Pese na te au maia ia i mātou le mamana o ngā ruenga le lei o ngā ruenga le wha. Vi whaia e o mātou loto e Faafetai o elo mātou tua. Ma natu le nei vai aso ma le amatanga fau, tiute ma whaiva o whi au mga ruenga le atua Faafetai. Tau mātou tā oto e momoe ma malo lo. O na nafi na uru whale atu lau whanau i so se malu i so se pule la. Lau ngaina lau upu e lau o whainga ruenga. Whanongolongo ma le manino lau whanau. Le atua Faafetai tele. A o le nei fo iaso, ma le nei vai iaso whea ngai ma whea au masani. O tiuti o le tangata la vaia. Le atua e le mātou te le tu au noina le tangata e alu na o ia. Mātou te wala au le mana fisosoani. A fio maia. Tau to lua la mātou fo launga. Le ngata le nei wha toru tu lao le a mātou tau tua nai. Ia a o nai teimi fo i o tutoe o le nei tausanga. Tu vai i le whai unga o le nei tausanga. Wala au lua nganga pa ia. Tau to lua le valea ma le vai o lau o onga le nei Afiafi. Ia maua sauvi inga i mea o mawhai o no mātou whaia. Ai leo le vivi i fo le tangata i a te ilama. Ia oe whaavavau. Ia mai whamangalo i mātou uma. I le toto pa ia oe ke risalo mātou ri i matwhaola. Amene. Ia, i le tatonunga Samoa le fuua. Tatou o mai o le Afiafi o le aso ono
aso ono le nei o le masina lona iwa, lona sfuru, sorry, sutasi, sut moika fifisole. Se furu ma le tasi, one more to go. To e tasi le tatou masina, tatou pa ia le aso le kirisi masi ma le tatou. O le masina nei o November, i lona aso tofi lona tolu o le masina, e masani ia le aso malolo fea ngai ma le nei Taunu'u taua o le aso Faafetai. Le aso e whaingoa ia tiau. Le aso o le Thanksgiving Day, a special holiday for this country, o America. Te le fo le history. Te le fo le tala whaasolopito, mafuai na fia ngai le nei Taunu'u, ia malonaso o te whaamtala tele inatu, ia pe atura lata iai ilona vai asolona tolu, ma tam fai whaamtala. Ana ua no fo amu, to a tele i latou manino malama po le atonu le winga o le aso Faafetai, ia po le Thanksgiving fia ngai ma le nei Taunu'u. Vai atu ana nafi ia manatu sa to tele ai nei fia ngai ma le whalongonoina o le upo le atua, o fea lava le malu o le tapo inga na e urufale i lona malu le aso ana nafi, ta ua i o le meo le tatu whalongolongo, tatala le whalongolongo ma le, te logo tatonu le mele o le whalongolongo ma le whaamaua lunga o le loto. Umane po le ase fe au mana ia, ai a whaamaua lunga loto, e whainga tafo ina sink in le fe au, ia i tatou. O le aso lana nafi. Ia pi o le aso ngafua le na ia te uto New Zealand ma Australia, o na nafi le aso sa i mātou, le nei Taunu'u ma ona territory, ia pi whapena, o le ala pi o le aso ngafua le nei, fia ngai ma i mātou. Ia i tatununga, ia o lea whatoa usuai, le whanau a onga, le nei aso, lea ua pōngi sa i mātou no winga, o le fo i wanga i atu au whainga luenga, ia ua malu mai le Afiafi, ia nisi o lo ilunga o le teimilea, ngā lava le nei o le freeway le ia i mātou e taua o le whao lima, po le 405 from the LAX, from the airport LAX, nga i atu nga i Orange County, mwha solo atu i le lo i Senieko, ia o le matua leanga whaia lava, te loe te le vavele u savali pe a savali, aisea, ia ona o le tūlanga o le pisi o le awala. Whio le nei Taunu'u e tau whai mo meo freeways te tele. Ta amilo ane lunga oso atu le lo whaala lava solo e le lava a oa ina pisi awala. Ia oka e. Ta te tū anu. Ai mesia le nei vaenga o le atu nei ia o lo mātou o mafuta tuai. O lo whapea o no mātou no nofo, mawai, ia o na tūlanga whapena, te tele, a le mea la mali e, a o rana whapea ki travel out of state. Ia vaenga, te loe le fuatasi le nei Taunu'u, so se vaenga o le lalolangi. Tatu te anga ia i mo meo urban areas, ia po o no fuanga, pe tātou te whaasoro to i mo meo country, le nei Taunu'u tele, tau whaofi mo meo cities, counties, ma tūna wa pen, ai te whaasoro tulo wa whaisio mau e se atu te atu i oka ni ele le no foia. Tata whasiri alea. Pe se an me langa mai tangata ai o le meo le tūla lata i mo meo pisinisi o ngā luenga o mea umawhapena ai le fuatasi. Uinga nā leo langa tātou te tilo lo loto iai. Ma whai tau wha le mawhau ai. Leo langa lava ni tātou te soifua ma o wola ai. E whapena, e iei teimi e wavala mai i tātou mea fua ai o na tele upu matala tangata. Mea fua ai o na ngungu isi. Ma fua ai o na le talanoa mai isi. Ona o lea. O le vahanga i o le soifua ma leola fea ngai o le tangata ma le atua na whaia i tātou.
Ao e lungo le ala le te nei ao e whaafonga mai. Yo e whaafoe le leilo sa. E wa usa umasani le mele o le whainga luenga out of state. E teimi au manawa i le Afiafi o te tau mawhai pe au le fo i le hotel le no whai. Tau mawhai e tuli mai le ainga. A whapea e valu tu la o te tau mawhai. Ia, e le ai ia se me ta te whaamoe moi ai. Ta te whaamoe moi ta te whia waweo o le whale. O le whea ngai fo ila ma le traffic. O isi me silia na leang. Ta sili nā vaenga leanga o la unga luenga o no la unga luenga e travel. Io e telo teimi. E le, io e. Ta te nofo fo i ta whaalongo atu, io e. Ua le ti ngare nofo i ti ngaro tatua, io ta oso i tua. Halu whaisina whaatausina vai, whaatausina kofe. Ia pe whaisina nap. But ai heila la utala maalie, i heile teimi, about 2 or 3 years ago. No whainga luenga i lunga i San Francisco. No whainga luenga i le vai aso momu. Alo ta pena mea le matu o lotu vai teimile na. O lono winga. I have to come back here in a weekend. E te tawana uto e lo vai aso momu. Na ona o ma navalapa. O lea la tilo o te travel mai o te saulunga le ono i le valu i tu la. Lau drive mai ai. Te loa so le. O lau tala mo i la. Na o lo tele i toi o le whale, tele i toi o le potu. O tana lualuane lava o wafe le McDonald, whai lau kofe, whai sina utama i mea aila titi a. Ualane lo whai sina utama i nap. Salopo o le se furu minute le nap. Ia. Whai lo ma lau tatalo. Io he. O lau tatalo na whai. Ia. Sau whai tuia o ta foi uli. Ia, langa isia, langa o la unga luenga. Ia, wahalu leso 12 hours. No whainga luenga ai. A le lau. Ai le pepelo la lau tala. No sau wa whamatala i matu ai. No sau whamatala i lo tu rosole. Ai o le alofa o le atua. E o le me i lau ta vale. Le ai masina fia moe. Le masina le lava. E oi. Le masina no inga i rola ilea. Le ila e saoa e pui ale atua i on tangata. Ina ua upiwa ua whea vanga le lau tala noa. Ona o lungo le awala ai maise la vele nei Taunu'u. E whai o le au ave ta vale le ma fau. E oi. O ta vale. Tau te loa loli te tele ia loli 16 wheelers. Au loli te tele ia tai fia 24 o kamaia e whatanga o le mu nei i ai o lola interstate e wheo o le mawhau i o avelori e moni lava lau tala wafui o le mawhau le mindset o le avelori e le whakawhaka mai ngā ke wha ngā wha ai le e raru sa o o ka ikala le laku ka mai ka vale ata le whaatafa io e winga la na lau tala when you travel out of state especially when you drive oka o isi fo i le ngata o ta te i le pasi atu o ni milinga tamiti tupulanga tala vau whemitai ai o le bottom line o lau tala ta ua i o lo whae te lungo lela me se ata tonu na ua i lunga fo i atu i whea ainga ioe whautauta le lei tele au malo vale tele au whemitai ia ai tu te loa o isi tangata whaale tonu o nai toi ina ma nai lo o mātutua e te loa le leia e te vai atu se lo o matua masalo o la tele valu se fultu sanga o le foi uli ani e whapenei ioe o tasila na tangata sili ni whaale tonu lungo la wala o le isi tangata whaale tonu lungo la wala o le moe o le drunk driver, o le moe, o le tangata matua, o le tangata mimita, o le tangata show off, valea, ai, fo ila ma au whaatupu whaalave, ila tau, i lungo la wala. O tala no isi mesia,
e mafi e tele tātou ia le Taunu'u nei. Ngata ia i mātou ni Amerika, ia e whapena fu inisi Taunu'u. O whapena o na nofo mau ai o tātou tangata e tāua tele le ave ta vale faitete. Ioe. Ave ta vale faitete. Ioe. Te mine Taunu'u sau o lo le leilava lo lai sene ave ta vale fia ngai male nei Taunu'u. Ioe, pi tasi ale te mina ioe na suspend lo lai sene ia o ina na ufale a onga ia o mala te mine ia e le o toe Afia lo lai sene i ni tūlanga whapena o winga i foi le mafaufaunga i te tau foi o na whapena i tatou uma. Whatalo whatu tūna mafono ela matai rata i soifua Manuia Tuilaepa madwhatua soli ia whamanmore Tuilaepa whailo atu sa whaile post a waa madwhatua ia Marilyn Brown e whai se soro te tee i leo mare komisina. Ai o loka mai le urunga lii ai o loka mai le urunga lii le makeki ia e whaile la ava. Whamole Tuilaepa se fisoso anifo pe ai sea ua loka ai waa masion fatua Meilin e leo e le ai se sori tu la fono whamole Manuia proklame ia ia il teimi o tio o iai whamole tuna mafono ioe e moni lei e leo toe nā ma le laina le ano ai ioe ina te o wave amata meia ai pele i o me amata ila por kalame si o fatalo fatu inisi fatalo foi alo fatiai me resa lamb cam sasa fie lo naia ia o mahonri ia talofa le te va ia tu si o watali i mahonri ia pango fie Faafetai ia le feilo mai talo fatu foi ripano i la lio e o lo feilo mai Erika ma oe ia o lo fapea o na feilo mai le nei vaenga o Nora Swalka oi sole leo te vai atu se ua fine mahina talo peleti talo fa mahina se sautatu ta fau leo te lo le te nei a le po nai Carson o lo iai ia ai li tali watu le malanga i Amerika Samoa e fatalo foi se le matipa te alcado o sa o fa leong o sofa Graham from o lo mafta mai i Graham Washington fatalo foi me rina lua Taunu'u felo i mai Victoria Melbourne Victoria Australia ia malo Faafetai Tasi Smith ia o tene ole io tene California tene ia mai San Diego ia o paanga masani Faafetai tele felo mai o feto ai tuia ana fatalo foi o lo fapea ona ia Faafetai taifto ai le mafta mai hana tapo i patione ia famani foi le tua fuata i lua manvai su a apulu ia o lo felo mai Sydney Australia fatalo foi le tatu tua ma le nanga mahina tatu felo ai tele to foi na seri ta alo talaia felo mai au kilani New Zealand o va lotu levi i o sini Australia lo fapena foi io lo mafuta mai foi le sunga fai au sia u brother-in-law Lance unga po ia pamani atu le tua ma urua ma le fatua ma no falo Faafetai le filo mai le nei vaenga o le tautua ma le au nanga ia fatalo foi ana talo a fulu fele filo mai au kilani New Zealand ma lo Faafetai nati vo a pe uma nati vo a o lo filo mai Idaho ma lo nati Faafetai le filo mai fale po ia na fatali Faafetai fatalo fatu tatu tua ma nanga sa lote se montafa o can put watching from Canberra ia Manuia por klame Manuia foi fa Manuia tu ainga na seri to alo talaia fatalo fatu tatu tua ruta o la moe ia fa pena foi on fatalo fatu mai Brisbane Australia ma lo Faafetai ia le feilo mai mona matautia Miriam Maloloa
ia malo Faafetai Tapunu'u anga Vale talofa tapu faafilo e atu le tatou tautua ia te oe paanga wo masani a le tatou le tio loi u la faele ia faapena fo'i ona faamalo ma faatalofa atu le tautua ma le nanga Evelyn Falefata pe telo sanele talofa uso ia faatalofa atu o lo mafuta mai Melbourne Australia puava ale fosio ia faapena fo'i ona faatalofa atu le tatou tautua ia ma le auaunaga penina su'a Tietmen Samoa fa'alogo ia faatalofa atu fo'i le tatou o pa'aga masani lava a le tatou auaunaga Mary Tolua ia faatalofa atu tanu mia vaena ioe le tufa tielu Kilieta fa'avi Mary Jennings Emma Semi Virginia Tanao ia ma le to'atele o i tatou so te loa o te faatalofa atu ia a'utago nei e tōlaulau atu te ia olona uiga e uma o fa'alaulau atu to suafa umai ma le taimi o au'atele o tatou mataupu o leu te fia talanoa i ai toe faatalofa atu le tautua ma le aunaga le si'ufoga o le taeafou ia ia te oe sa mo fa'afogafoga laga lena au mai e tunu mafono ia le mataupu lea i siulugali fo'i lea siulugali fo'i lea ua pepe se fiafia i latou e fai mo latou le lugali le fai mo latou fili ia va'a ma Meilin ai le tete fo'i faapena va'a Meilin ioe e afua i luga o lea e afua i luga o le tali mai ia i latou o lo'o faifai i le faiga malo o lo'o tula'i mai i le taimi nei o supporters e lē maluelue gofie o tagata e support ma le mausali ma le ioe i le to the government of today pei o le auga lava lenā e tatau ona malamalama i so se tagata Samoa ia o tatou lagolagoina we have to support the government of today ioe pe o le mea na e whaingatā ona malamalama ai faatalofa atu o Matalole Daisy lua Fasa Iosefa se iuli le lua Emesemi ia o lua tapu Bradford mafuta mai mai i fia Las Vegas no tapu a fe malangai o i Samoa ia malo Faafetai e le toe faate'ia tatou i siulugali manatua fo'i o tinao Meilin lea sa na ia tapena o la'u fo'i le lena tapena ina le solo te fo'i e laga i latou e lagolagoina le malo lea fo'i lana tapena i siulugali isia lea fo'i la ua maua le avanoa e taufoliga e tautapena ai se isi fo'i savali e tete'e ai i le departments o leo le tatou atunu'u ona ua le tasi le lua mea o lo'o tula'i mai ona nei a eu te le'i sau na sau ai fo'i tala o le tatou atunu'u tala mai Samoa ae sau ai fo'i la le fa'amatalaga i le vā fo'i lea o le vi salimoa mafega o le lana ua maua nei a eu te le'i sau le tatou ofisa nei ua faapea ua ave le tagi faapea mai le tatou fai lo'o molimolia mai tala mai Samoa ua ave nei le tagi a le fio'aga o alamutu ia ma le vi salimoa i le matagaluega e fa'asaga tonu ala i le faipule ma le fio'aga le afega e aofia ai la ma leoleo o le uiga o la'u fa'alogologo atu ua tagi le fio'aga ona ua totogi e le fio'aga o afega nisi vaega ma le faipule o afega le lua afe tālā i leoleo ma faafetai ai le tula'i atu o leoleo e puipuia le saoga lemu o afega a o feagai ai afega ia ma mea o fe'ese'ese'iga o fanua i le ituala i le alu le agaiuta i fanua galue ae silasila lelei ai mea na alaina vevesi na nu'u e ta'u le mea lea i lo matou
fo inu isa vai mo meu ainga fo ina o fau ma loi fanua e a matatu luma a e o atu tua a fa pe fa ainga ye luma fa pe fa ainga ye luma e tataua na alu itua a tau itua tua oi malisi nuu e parallel lava tua oi parallel lava tua oi e le tatau o na o atu itua ua fetau ena o ainga e lua ai se le mutu ai ainga le si lua le o ngata tonu fa pena umana le case lea e lai ona bevesi ia sal ia tau te sila fia o fenga so o atu ai mai le au tuanai le au waa so o lo ma e lua nu o tonu ai o atu yuta ia le sa ua tua oia ina ia fenga mai foi ma le vi sale mo o fela o ye le sinu o lua le unga tonu tua nai o feo iai ala o ai o tua o e taula wa e fanu fa pena o matu nu isa vai o le fa muri ali ao fa muri ali ao te sila fia le fingo tori ali ao pe ye puta tuluma ai o tu tua wa miti tua o te sila le le ia le vai ni le foa ile foa le ili le pu fa pena uma e puta tuluma foa ai o ai tu le me fo le pu e tanglo ili wa miti fa pena uma la e la tu e puta tuluma ai o tu tua wa mita ile lua nu ai o ki singu ia e fa ia na la tu tuluma o e vai e le tau tuli la ina ia fani su enga e tasi ala fai tau e there's something wrong with the picture e tasi ala fai tau e si la fia ma e loa e iai le mea le olo tula mai olo se ia le foi la fai tau ina i e ono a fia le fai pule maulolo tavita ia o le peo tasilina fai pule o le HRPP ia ma le te sila fia le mele ia le tula fono foi le o le LTRA08 e ono a fia to inga me lalo tula fono le pe pese ai le tatou atunu ia ave se le tula fono le o tula fono le na fa le ano ia tula fono ia tatou o ia se le langa le la ua la tu me ia ai va nga a matai la tu mo e Samoa e le mfaya o na ngalo ia tau le tatou o mafuta ma le au fa fonga ia fa malu wat le mfaya o la ua umo tu suafa fou le lesi wao ta lofa ta nielu le malu tiel suolka long time no see ioe vai mali lie le mfaya o to ro ina uma tu suafa long vi on semo ya nien Faafetai tele ioe vai tau te vevesi ai nei mea tatou te pisa o ai nei mea pe te kerisiano pe te le kerisiano e te pe te lotu pe te le lotu e tasi ale me tutu sa pau ai tatou tau te feo ti uma le ai ase si o tatou e ola i ase i tau mai whaavau amene tatou te o uma i leona futu e tau tala i Solomona i le tasi o tusi o le me leungo tasia i le tangata mi o tonu ma le tangata mi o le tonu e leungo tasia i le tangata mau oa ma le tangata mativa e leungo tasia i lea e kau fai o uma ka kou leungo fuku kau ke feo ki uma i le intesi o tatou e tuwha maunga nane i ngalo lal vaenga i lo tau mana po kalame Samoa a fai o iei seisi o tau ainga ua o iai le mea lea, ua vala au iai lea tua. Ia o lea. E fai a mo tātou le nei male nā. Tātou te pepese atu i o, talali atu i. I hoe, at the end of the day, we will go down under that 6 feet. I hoe. E le ise si o tātou e alo le mea lea. A o iai le vaenga leo lau tautua. Samoa le atu nupele. A o iei seisi e pele i a te oi lau whaafonga mai. Seisi e te sila fia ma eiloa. O nisi o tātou tau a inga pe ma mau pe la tamai. Ua vala au iai le atua e ala i lea. I le au o le maliu maneoti. Ai tele yo nei mea whapena e o i lau tautua se temi o mua. I le mea o le vevesi e nei si tama i whaifi au o le mea o le
ele fai me wale ele maliu le atua. Ele maliu le atua lona winga o Yesu ele se atua pe o fapenan ma fofongo nisi. Ona o lea ele maliu le atua aina o Yesu e maliu. E iai la le taimi o mua e anga iai la tala noa ia te oe. Ina i wha manino wha manlama ia nai vai sua ia e tusa o lo soifua malu wola a si pese leo le atatu. E mori atuai ia alofaanga ma wha maisenga. Iai si whaletua o te musu o te tā ua le suafa ina ne i le mautinoa, ai pi o lea o te wawai atu ia o te loa ia na iuso, o te loa le auso, o te loa fo i te manamale iai, ia o se tasi o whatua, ia pe a whai sao ua wala au iai le atua, ia e wha maise atu le tatu tautua ma le aunanga, ia le ngata ia i lato, ia le lava o loo ele i mai a lava le suenga, le alo e whaasino ia a lani lutelu maruta, a lani wha maise atu le atua i lo urualo, wala au le atua ala i whaalavilave tau ta Vale, ia po ai lavo i tātou, ia o le tautua le alau siufonga o le tai au fau, tātou te tau whailangona o mai teimi whaanonoa o le o mai o le oti, ia o le peselea, e au alo fatuai, ma momoli atuai, alo whaanga mwhamaisenga, a le siufonga o le tai au fau, o si mena whafonga. Foi mai le loto fou o le loto lava i le lei ia e ngalo ai mea le lei. O le whanoanoa lava ia. E le manu malo ina. Au Afiafi ala i le mea lea. I se te mio na upa i le ia i le meo le meo le ai le lelo tango e su e ane le tusi. Le Levitiko e se fulu maleiva. Au lona foi upu e lusu matvalu.
tilo le iai su ane tau te pai iai. Me i o lo vava o ni ia nai whaiwhi au laiti au. Ma lātou condemning ai le tatau le la e o le atunu. Ioi. O lo grandfather e tā lana songa i miti. O ia uso e tā songa i miti. O lau whanau, wala e fo i la e o le atunu. Pitai. O lea ua papai ai ia le tu inga a o onga ia. Ai le leipea. Te leo whapea, te tala no atu, e tamu whai e tifenta ai, o no le i tangata e tau i a tia urau te, e le taina sau pea. O te whaaloro i le mea lea. Ioi. Ai le o le nā. E le o le taina o le pea o whapea o whai tau le tuspa ia. Le ai. E le o paua e le moau le mea o le songa imiti. E le o taina sau pea. Ai e le mawhai la on whaitau inai le mamalu o le atunu. Le mamalu o le atunu ua latu la e ina le la e lea o le atunu. O lea, o le malu i tina, matamaitai, ia a o le tatau i ali. I tamā, o tau lelea, i o tupulanga tā lavou. E le titi le vaai i tūlanga ia. Ala lele i pe ia langa lela upa ia. O le pese lena utai natu. O le pese tamu whai pe masenena matula utala. I le mwhaina uvao ia le whaanoa noa i stangata. A o ofo ia tia ule meo le whaanoa noa. E le iaso upoto. A te i pe te i ua maliu au mua pe maliu ro to lua pe maliu si siola whanau. E le mwhaina ua le se ai molea. Leanga o le natura o tātou, e pa i mai mele ia i tātou. A leo o whai atu ati, tau te whai tau ane le tusi leo o whai atu i ati oe. Levitiko se fuluma le iwa, a o lona whai upu e luas fuluma le valu. Le leia le tātou pa i ai, i oe. Ina ia mawhai, ona manino, tātou fo i fsoswani mai lau whai ngalu ngale tua, i sa ufasoa i le amatai lau tautua i ate oe. Lau le ta ua i lau whainga luonga, te le ropen whaifi au pele ai. Ai le leipea ona upa i isi mesi, langa leua vave au mai a tia uri mele o le whanoa noa. Tango foi le whai tau, le levitiko leo te whai atua i atu, le lau whai tau i natu. Kau le angaso le lau ai i leo. Levitiko lona foi upus fumale lona mta upus fumale va a lona foi upus luas fumal valu o I lena tapena mai se tasi o faife au e suafa ia tasi te le fale ngaina lana fo I va ai o lana fo I le va ai a le la fai tau tuna fai mai le fai tauina le aua tau te saei o tau tino, ona o le woti. Aua foi ne I tā tatau I a te o tau, o au o le li. Aua ne I o tau saei I o tau tino. Ona o le woti. Whafola I le I arta tu whaitau le I Aua to te saei o tau tino, ona o le woti koma. Taua fo I mei o e leo full stop. Aua ne I tau saei o tau tino, ona o le oti koma. Aua fo I ne I tā tatau I ate o tau o au o le ali. Manuia, pāwana foi upu na whaonga le sungai le whaiwhi au te i atasi. Na te whamatalai o na langona.
Ai o le vaivainga le Samoa. O le mea o le sisi mau. O le mea o le faitau o le foi upu e tasi o na ave lole iai o mafaufaunga. E iai terms e whaonga i latu a onga ma i latu tonu potua onga. E o le upu le exegesis. E-X-E-G as church. E-I-S-I-S. Exegesis. O le winga le upu na. O le to draw out. To draw out. When you read the passage or when you read something, you need to draw out what that passage is talking about. O le winga ngā o le upu exegesis. A le vaivainga le mea o le sisi mau moa o le vaia. Aisea, o le opposite o le upu le o le exegesis, o le eisegesis. I-S-E, G-E-S-I-S. Eisegesis. O lona winga o le upu lea, a e whaitaua se vaenga o le tuspaia. You draw in your thoughts. O lona winga, wa e tango tu iai o mafaufaunga. Fa au popo iai o mafaufaunga. A o le wheaua i o le exegesis, le mea le fai me tuspaia, e te tango la e vane mai mafaufaunga o tustala. E te sa ili in mafau. Te le mwhaila na vane mai le mele, ina ua o whaitau, lo fai mai whaitau. Aua tau te saeio o tau tino, ona o le oti. Aua foi ne i tāta tau, i ate au tau, o au o le li. Ioe. Faafetai lana e tango e draw out according le term le whea to le exegesis. Faafetai kango e draw out le mele, mai le tala tustala. Na e alu rola i mo text and the context of the whole story. E faafetai lana kako whaikauinga le mele, e ke le malama i whai upu le tasi. Tato wō rola i le context o le mta upu e se fulu maleiva. Le alawa umana whaila usa ilinga. Mo usa ili atu i le context. Ioe. O le context o le Leviticus fumaleiva. Na alo whaitau atua God and the Israelites. E te a mata lava i le lea. O le vā o le atua ma le nuu na la osi whea ngainga. Not to everyone. Not to the Christianity. O le atua ilo na nuu o Israelu na la osi whea ngainga. Ioe. Ia malama Israelu i le winga o le meo le vivii. Worship. Ia malama i tū la fono o le tamao ainga. Context leo tano tuai. Po le meka o le economic laws. Ia malama le nuo Israelu i le tū la fono o tangata lautele. Social laws. Ia ola whapa ia ina lona nuu o le tuaisia. Vai fola le tusi ato le vitiko. Ke nese e soto le vitiko numero te tonome. Lima tusi o lea Torah. O tusi mea tau tū la fono. Tilo la i le context le o tusi lea. E le o tala noa mai ia le atua. I seisi lava nuu. To the Israelites. O tangata o Israelu. Ia melana tau o lea. Exegesis. E te tango e vane mai fafo le mafuanga na tala noa ai le tustala. Langa ele whapea e moi. O tuspa ia o malava mai le atua ia. Ai le i tusia e le atua tusi. E iai la tona tusia tusi. E meta o tustala. E consider la Moses, o Mose o le tustala o le tusila. E taua tele. E alu la sa ili le text o le foi upu ai e lua suma le valu. Tango lela o te whaitau atua ina ia manino. Whai mai le whai pore. Pe a whapea le o wa ai le whai whiau lea. I le mea atoa ina ia mwhaina malamala mai. Whai mai le whaitau ina. Aua tau te saeio o tau tino ona o le uoti koma.
o tūmaanga, o le whaamoemoea o le context o le whai upu le sumaleiva, e whapelon whetawina, o le lapata inga i tangata tausi lotu o Israelu, o tangata whai e tau o pagans. Ia aua ne i whaataitaina pe practice le mele o lea, ne i whainga ia i taimi whaanoa. No whaimi o le tūmaanga tangata o Israelu ina ona po. Ao ina otis tangata, wa tau ilo mawhawhau ina ua watu le tala lea, le pese lea watu ai whaanoa noanga. Afu ele masane anu whai atu. Ele mawhaina te alu whaanoa noa ia tia, isa o pese po se tala o te whai atu. O mai fo ia tia o le whaanoa noa, e tau te fiu e wha mawhanwhana. E pau ale mawhanwhana i tātou. O le tu, lea tonu ala i le whai upu lea, e lua se furu ma le valu. O le upu al tu stala, na whai i le whanaunga Israelu. Aua ni to e whaia ma o tau masani ma mioia. O lea, a o no tau whaanoa noa, tau te o e tata mei o tau tino. E whai tanga, tatau ma tata mei o tau tino, aisea, e pei o le ifo i tupo, mea lana ta o le ifo i tupoa. Ai le ma whaina toso mai ei le mea lea. E le ma whaina, o le mea lana ta o le aisea Jesus. Ina ua tatu no nofoloa, ma tuu iai to tonu, add up iai o tatu mawhauwhaunga. Whai mai e mawhauwhaunga o tatu, o le tatau a Samoa, i tonu ale tau tala i le tua. Whaitua e sere tāua nei mea. E le, mena, te le tari tonu ina ele meo tangata sau e mai le mau. E si i mai i a tia u le mau. O te tilo i le mea te le. The context. Le context le lau tue whaitau inatu, le context o le mata upu atoa e se fulu sumaleiva. Na ona e whaitau atoa le context e anga i sao lava i le nuu na osi whea ngainga ma le atua. O le atua ma Israelu. O lona winga, mai le tustala, o le upu le whaipuiva, a ve sao a ia, i le tangata na osi whea ngainga ma le nuu, ma le atua. Ai ma whaina, ka ngofi ka koma whapea, o ka ko umale mai ei. Tau te malama lama lo le text, ma le context o le tusi. Tatu malama lama. Ai leo tatu avatua lo i whaonga lo e tatu mawhauwhaunga, e tuu to tonu, na tatu whaonga ina lo la ia le mea. Ia lesi la le me whamea. A whaila e tālau pea. E tālau pea e le ngata o lau songa, miti tālau malu. Ai ua e talia le whaolanga o mea umai e vali ma le whengenga tuai, o lona Taunu'unga o le whaolatanga le atua through Jesus Christ. Pe tāla rusonga i miti, pe tāla u malu lela ua condemni i. Ai ua e talia ina le mea lofa o le whaolatanga o le tautau o le Yesu nungo le satau, le maliu maritoitu, nala le tala tatu. Nala tala tatu le pea le u tatu o le la ei o le atunu. Vai ia, e vai te le tui ngā mawhauwhaunga ia, lea ua whaonga se tangata nei. La iti tele la ori. La iti tele. Ai a pepese mai nei. It sounds good to be true. Atu te ilo mo meo nganga. E te le ilo, mai nei, te le ilo po fea tonu le nganga o le tuanga. Leo ki kele mai ka mai ia. E simila la tua o onga, tu kike ke whalunga tua ke se e kia i lava. Ai le ma whailana au mai i melea. Lela ua whao ngai le term le me tau sa i linga ma suenga, me tau aise Jesus. Ua nofo le li lea, ma tuu iai ona ma whauwhaunga i le foi upu le luas fulman valu. O ala ma whauwhaunga o le li o tuu e tonu i. Ua ona condemn nei loa malea, male tatau o le la eia le atunu. Samoa, o la ulef soswani. Aua ne we don't have to read the Bible literally. Aua ne papau le tatou whaitau le tuspa ia, saili. Ia whalongola le tala tasinen whai me tasi a whawhongwhonga mai. O te lo condemninga, whai pia, a whapeo lo wala uina na ava ai, whai mai tasi. Na te le i
Ialu se aonga. Naia o le poto au mai sa o le atua I le upu o le atua. E tute loa. Very dangerous. E ta tau o no tātou tue vava ai to toa iai. Mea nā leina o tangata tasile o le kalesia le lotu pope. E fai e tipa le lato foi vai. E foi le lato library na o whapea e sa o na pini me nā tia o na o le lato vai foi. O le sa I linga o le whe au o le atua. E peia o su enga o e le whaingo fie. E le whaingo fie. Le la no o vatuaina I upu e lua o le exegesis, ma le eisegesis. E te whangaina lo le exegesis. Le la le no whai atu. A o whai o te whaitawina le whai upu e lua sfumar valu. O te le malama ai. O te le ilo o le ala me whai te au. Pe a whapeo leo o whangaina le exegesis. O te alu loa I le whamalama te le. O te alu e sue le context atoa po le background. O le tusi atoa. E mo o mia e tātou me tau historians. Aisea, le anga e le o taitai o na umana whaamatala le tuspa ia. Leina e tonu I. E tā ua tele. E aua tātou te vaai mapu mo o tātou vaai. E mele, o lo lava tari tonunga. O te le langolango ina, le whaaleanga ina o le mea sina a le atunu. Aisea, e le o mawhai e le lile, o na ia au mai e le context o le tusi ato. A sile le context a koa, e ke wa ai atu lava atua Israel. A e fesili la. Pe a whapela, le la fesili atia o ina te whafongfonga mai. O tusi mai la le tusi pa ia, e ta tau na tā le pea, Christianity. Pe a whapea, we consider ourselves, we are Christians. Lea se tala tus pa ia I tātou Christians. E ta tauna inch le pa o tātou pele ai. Te a mainga la se tātou noi. A whai te le maua le tus pa ia se mea. I an tātou o la tala la tātou la whai. O le whaolatanga le atua. Pe tā mai au pe ai o fōlinga. Tā mai ilo tino. Te loe te olo I to tonu le vāwhea ngai o e male atua. A ua e talia le whaolatanga e whai ma whaola. O le ala e tala tatu la whai. A e sau nei e mama atoa lau pea e oe. A e sau nei le eise mama atoa lau tino le sau pea e te hami o whawadwalea. O lea, it's all about behavior. A e te whasio tangata. O le ala le me whai. E te ena le fe au faola le tua. Nala tala tatu la fai. Ai le ai ma se pe e tasi rutino e kilingi a tolu tino, mama a tolu tino. Ea, las tala tatu. No fai foi la I le fengofi mauro sina mea tatu, tatu melo tatu pepese. O le la iti o la wori. Ia o le na. A ngai mai lola utala noa ia o Samoa. I le me tau e ese e senga o tai o le atunu. Se o mainga e tatu nai le la sau tau whapalangi le mea o tangata wā ai. For those people have foreseen, foresight. La le tau o tatu, la le tua inga taitai e te manaumia. O le taitai e iei le me tau o le tangata wā ai, po o le taitai, o le hartu inga pale mia e te mo mia I Samoa. Po o le tua inga pale mia e iei le me tau o le risk lover. E mwhainka ku whanga, whaintatu titilo iai o le risk lover, tai tutusa ma le upfolele o le risk taker. Ewa. Pokangka fo ie, tue whamatalaina, ma tue sa ili le leile risk lover. Exactly the same with that word, gambler. O le
tangata Campbell. Ta ola tai o tatou atunu. E mawhaina na utara noa ai pa 2 months ago. Ia Tuilaepa, le sa whai mapale mi o tatou atunu. He's a risk lover. He's a risk taker. Le alawa ai I fia me. Fia me o tangata foreseen, foresight. Tangata vai mamau. Le se senga na o leaders I to lua. O le risk lover. Ia male tangata vai. Ai. O le tangata e nā te le whape isi o le seer. Seer. O le whape nisi tau te vai. Tata lau te foretell, foreseen. Foresees the future. Ia, pue tuititi a tatu titili o tangata fo ia la tu te prophesy. Tatu ia la tu te le ngata ina whai matangata wā ai. O tui ngā tai le nā. O te tilo I Afia me. Io e slow and sure. O le se senga le tilo ai fo ia Tuilaepa is a risk lover, risk taker. Le alam whaina wha ai ngoa I isi tangata. O Tuilaepa, o tangata toa. Ai so se tangata I mele o le risk lover long attitude. E fia fo te alonga le o Campbell. O te le loa, I have no idea. Pe Campbell, Tuilaepa, pe le ai. I don't know. I have no idea. Ioi. O I tonua, so se tangata lava Campbell longa mentality. E whapena fo ilana leadership. E whapena fo ilana te tainga. He doesn't care. Ioi. Aluatua woki. Aluatua Manuia Samoa Manuia. E whapena la le tuinga mafunga. Ngofolo leo tatou o Samoa. E ma tatou tilo I ko inga mafunga o Tuilaepa. O tangata toa le loto. E toa. He can take risk. E aluatua. Na tangoro le Samoa te tilo. O le ale tuinga risk le na tatou wa ai. Le ale tuinga risk. O tatou wa ai le tuinga risk ua whelo I atu anga I ai tilo le lei te minei I whelo inga le malo te minei masaina. E le o tatou I le tai o saina. E o I mo meo company. E o I mo meo I tam whai no mai mawhauwhaunga o le au whai whatoanga. No mai tangata whai pisinisi. A le alau sila I Tuilaepa when he became a Prime Minister of Samoa. Alu saoa I le presidente o saina. Saingi le maumea. Kako kilo kokoa I upuia. Ai tau te loa le mea tau o le risk taker. Risk lover. O lona mentality a koa. E le mea tau o le lekea. So o le lekea malea. Somebody doing the decision making without love. He doesn't care. She doesn't care. Whoever. O tangata wa ai. O tangata na te tilo I mea e Manuia ai lona tunu. Tato ova la tuspaia. O tangata wa ai. O le tuspaia. O tangata la tu te loa le me Manuia ai. La tu te loa fo me malai ai le nu. Tato o ino foa inga. O le tuspaia. E tele le au mau risk taker, risk lover. Na iai mai le nufua inga. Le mea le au ioe. O tangata whapena. Risk lover, risk taker. Fa solo ne I melo te tala noa tu ia oe I nufua inga tupu o tuspa ia. E latu lea tupu o tualanga whia aisea. E le ngata e hai maine nunga mawhauwhau. Ai a te ia le control atoa. E le whanango lango I le tua. E a te ia le pule. E ia na isi tupu e a fua mese o ma ia tavita.
Ioi. So me uma e tano to tatu tua. O tangata uma la e lango ina Tuilaepa. Tilo foi le Samoa. Na o Samoa only in Samunda. E tupo mele olea. Le la 5 tausanga. O fina lava le tangata ea. The risk taker, risk lover. E le kea tu ngatata ia, e campo, e finau. E oe. E le sia lofa o iai. No love at all. Tau te ofo o tangata uma foi la ia lango ina ia le tu inga leadership lea. Tau te wā ai iai, na o mea pepele o me fofonga. A o tangata ui sangata e whai degree holders. E oe. A tau te wai mi milo ai le mafau o mele. Aisea, langa o tangata, tau te tiro i e tumu tu spa i e mo meu risky holders, risky taker. Risk taker, risk lover. E oe. A le, e mwhailan tatu ti tilo, o le sito i ngā risk, le sito i ngā tangata, o le risk averse. Nā tu te tiro na iai le mele tu tano, o taiforinga whapena, le opposite o le risk taker, ma le risk averse. E tāua tele, nei me Samoa. Ai ke kilo foi le attitude o le risk taker. O nā. Ai tu tilo i e tutusa ma Campbell, tangata Campbell. O tangata so se tai o se malo whapena. E le kea, e alu e campo langa tisisen de fai, te kako awat fefe, e na tato melo fai meo tangata e toa langa tisisen meki. E oe. Hau inga kongo ale ngau i Samoa. E oe. Ua mata mai ina, o le kea, ua whaatau atu Samoa. Tulafono, LTRA08, e a fua i se mena pena tu la fono lea. Ai tilo ele a mata minga o mai a tofi lau. Na vavea o na apple economy me tau tupe a Samoa. Ele i masani ai. Ele i masani ai tatu watu nuu na tala noa i mea ia o a miliona. Ele i masani ai. Ai sea, o le va ai a toi ina na la tua fua fumisa, tangata va ai. O tangata e tilo to toa i mea. Na whatoa whai e lola i lea. Ioi, e leo le para a aila. E leo le whapea fefe whai decision making. Le ai, se fua tatau. Mea nā tau le fua tatau o tai o se malo. E whapea nā le tangata e tumu le rofa. E fua tatau. Ai leo to inga ka foi le sau e campo. O i campo leo lo isangata. Eoi. E lem fain fa pena. O i lato umala le lau te lango ina sai lele. O to inga mafaufonga ia. To te vai foi ele kea i upu matala. Ele kea po sau ale upu leanga e lafo mai lunga i. Ioi. E fa pena. Mea na tau o le risk lover. O tangata e alo lofa i mula Campbell. E le kea a luatua le me Manuia Samoa. A latua le me oke Samoa. Wala. E sepesa. Anga le suia ngi le malo. E oki Fasa sa o Samoa. E a fumala le melea. Olea. Risk lover. Risk taker. E fu kong mai. Langa fu ele kea. Ele kea e pauale mea, e mauale mea e Manuia lona ainga. E aluaku fu ele kong e pious. E pious, ia mea, mai, le mea le ua whainga tai o leo. Ia la vai whai atu. It's more like an organization. Leo teminei. Mo te ia lu whanu nongo atu i New Zealand mai. E mai le nuu leo le vi ma whenga. Totongi tupe a whenga leo. Ea. Rai mea linko kongi leo. Wa tau tiro lau tau le makanga.
$2,000. E linga o tala au mai Samoa. O ko fa ukala i mo fel men kau ko ai. E nofo sai lele ma laure kau ko pelo la auli. A leo te fai atu. A tatu to e o le leia sila iai. Ele sta ko pelo. A ka ko ola i mela i kule e perke miei. Ka ko ola ki kilo le iai mana mei e perke miei. O ai la ka ko pelo i mei. Kumur kau ko pelo la wori ia. Kumur kau ko pelo. Ai o mai e ola fa folinga fa pea. Ko pelo. Lela o ngi leo. Na fa alongo lo leo i tata. Ai a fa fela a fa pelo lela o lo kale ngani lea. O fia ngi kala lea tangata le kalafo ngi lunga ma fa leanga ai pale mia ma fa leanga ai malo wa me o fa ye. Ale o fa le ngani na langa kula i mele ngani lea. E alo lofa ile malo. E alo lofa ile malo o lo tula mai. Ai sea, langa fo yo le malo e va ai mamau. Le la kako kilo. This is another good example. Le la kako falongono u malava. Ile li poti ale minstau tu pele te minei. Kako kilo. Atu tiro se iwa ai aku. Le lenka ko malama i le upu le mele tau o le gross domestic product. Po le GDP. So se Taunu'u e en mele o le GDP au Fasamoina o le fua tau. Fua tau o le tamau a inga o se Taunu'u. Mai lea taimi i lea taimi. E measure le tupe maua ma le tupe whaonga. So se Taunu'u e le mele o le GDP fo ila lea. Po le gross tau te tala nono o le gross. Tato uma e mo le lau paycheck. O le gross ma le net. O le gross o le tupe e le deductinga i au me deductinga mai lo kokongi. Pena la le GDP for any country. O le measurement. Income, whatever, tato wola i le products lea. O le products. Valele. O le valele lea na tala noe le bevesi ni le vaenga le feme ua levanta tau na e le fia tali e sesi. Eisa, e whaavalvalea. E whaavalvalea leo mai whina o mai whai mei o le valele. Ua levan kaun koe whai se valele mau mai mkarwha mei anga mai se valele. Ua levan uma e aka i eirka mai kiki whaavalvalele. Aka i eirka mai kiki. Eisa. Nang whai whaavalvalea kala. Anga ua mai se valele. Ua levan uma tutongi nei talafu. Ale manino ne tato minsta fo tupele o iai. Ua, o le game plan ale malo o lo tula i mai i le taimi nei. The game plan was e o mai lo i tutonu. Toso i lalo i talafu. O le memo muana o le toso i lalo i talafu. E fua la lunga mele tutano o le GDP. Domestic product. So se Taunu'u ala langi e fua uma pasene mo ratio percentage o le tamau a inga e fua le mele. E o mai la i tonu tato malo ua sili la i titi a ma le level o le GDP lea ua sili la i titi a pasene ma le 5% o le mea o le tauto e o yeise. Ova la i kalafu. Oki a ki ngae o le kungu. Oki a koe ma le product na lea tatu ola le valele. Na uola mai porinsia. Lea na sui le porinsia i le ale ngō le valele le ngō fōu le valele tato. Na le ngō fōu le tato valele sui le porinsia. Sa misisi, fa mona mole. Na uola mai porinsia, a fo le no fai atu. O loo teimi mua na ulele le valele ese ma Samoa, that was 1978. Teimi na lo tuele vaa e tau Samoa Airways. Thank you. La tuele vaa o le sina, sa la tuele tatu vaa o le sina. Pepe se fu i Samoa na vai teimi. Oi, Samoa o yen matu valele. O yen matu valele. Oi. Ar tau sanga mua lo te mana tua le tau sanga o SM Samoa. Ta siva fit no walu e New Zealand.
O atu le o uru fale nei oka, pae nei le vaa, i vaenga lan mea mata ma le sign fo le polinsia le niu fo le i tua le siusi o le vaa lele. Au lumala, e tu se le sa I nu a sina. Le ngoa le vaa lele Samoa. Na pepe se fo le tatu o tunu fai mai wa iai le vaa lele o le. Nga alo ngofo I lalo fusi pau. E te patu ilunga. E tu ma fola mai ai luma. Property of Nauru. Eoi. Ma nei ale ma fola o le ngosina, ma le saina polensia I tu le siusi o le valele. E na lo nofo e totono o le valele e tilo tu luma. Property of Nauru. Se vai la tatu Samoa I le leva. Sau ai lava te am tofilau fasu tausanga, sau ia Tuilaepa, tolu se futausanga, luas fuma tausanga pale mio Samoa. Le ai maseva a lele kasi Samoa. Eoi. Le ai mase me, le ai mase, eoi, tau mamudu ak fo ia kakala so le whaanga mo sua. Eoi. Le ai mase va a lele tasi. Aua fia wa alele ngao mai lisi mai. Le ai mase wa alele tasi el tatu atnu. O ala isi ko inga mawhauwhaunga kako ki o whako I kako mawhauwhaunga Samoa. O haisi pe pelo kako ki o e tom whelangulango pelo ia. Le ala ua mai ngei whai mai ioe. Le mai ngei ma whai mai whapea. Ana ua au mai se wa alele ua umakokongi pe pelo. So ia leo la pepelo. Na ko mai ngei fai me se valele. Ha vai lai fai ngale malo ngau mai ngei. Ngau mai ai ko kongu pingi. E mai kongu o lima se furu 50.5 something le ai ta lafu I le mele o le GPD. Gross domestic product. O le product se la le kwango ko kimingei. Le la kwango ko valele. Anga mai o tatu malo totongi leo la upa u lalo. Ia lai ta lafu le tolu fulu. Yo, lona winga o lalo somewhere around 80. Yo, baru se la wafe. Al mesa ye saka ko dunga pilionga. O le ala mele utupu na we lalo ai ta lafu. Donors. O fairle o iai le vai donors I le terminei. Donors are looking at open doors for Samoa. So Samoa can buy valele. Eoi. So sa ole lo em fain kako kilo ai, ma sa ole lo ai vai la mele fatu le meta o tangata va ai mamau. We don't have to take that risk anymore. Fai melta la al misau tu pe. Ua te lele vanoi donors le mawhai ai o na tali le mana o Samoa I so se tu inga tinai. O le taimila nei a Samoa, tilo toto e se le mana ia. E se le matango fie. E leva e fo le vevesi mo la wuri e mo se valele. E fa natinati fai melta la al misau tu pe. O lea ua mātou nofo ma va ai tutoa. Eoi. Fua tatau. Fua I luma, fua I tua, fua I runga, fua I lalo, fua ai leo kango koe kango le muri a kango a. Eoi. Eoi. E ole mole malo e fua tatau. Not trying to be a gambler. Risk taker. Fai tu te me manama fofonga I loto tele take the risk a fai fa ngele risk a se ole me la tala tu fai ana o I tonu ale ngani fale kongu le mea e pipilo sa o ya me ka ko I inga ua take the risk kango kuwa se ole mea e le ala u fa pea ia I. A to te ai o to Samoa. E le malolo
ai sea, whapena winga o meo o fili, e whapena winga o satani, e le moe, e le malolo. E whaia kua ua kaya e whaia. E whaia tua ua matua leilonga se mea filosofia. Lea la ua o loka siungari lea. Leo, so le tauto e wa aile le iei mea ia so le. A whaina leo a ia waa ma meilen. E sala ile leo a. E sala ile nā. A fo ile o te leo a fo au ia. Aisea, leanga ile i le lei mea tangata nga Campbell i le ola o Samoa. Ia. O le dangerous nga o le mea langa e seale mea tau o le loto tele. E seale mea tau o le negativities o le mea o le ola le fefe. O le ola le popole. O le ola, ia a fuina, alu e sa ili le upule tfetu ia oe. Va ai le mea tau o le risk averse ma le risk lover. O su e. Oe. Mai, e sere tau o nei mea, te tatano to e Samoa. Oe. Nga whai leo, tam whai pe se, o kanga ka, e ese se malama i a Tuilaepa. Te le loa, te le malama. But the way I see him, he loves gambling. Hei, ele ngalo ia te au le tala no whaitau i nei, o to ina. Campbell ka malo. Ngau le fia, savali le milionga. Ngau. Al mela wa lili ka malo. Wa uma le tupe, wa Campbell ka malo i onga fale, i onga properties, mea ko kingo ka malo. Aluatu le Campbell, uma fale. Mea muli yang whaasoro le Campbell ka malo. O lon to lua. His beautiful wife. Eoe. O le dangerous ngā o le meo o se taitai. E ele mentality lea. Ai tira whanei. Whato a mawhai ana ta tala wanoia. Ina ua whina o mai Campbell i mea ia. Ma tala mai whai totoa o le World Bank, ma bank te tele, au mai loans. Ai au mai loans ia, au mai ai ma mea ia, o lea, whaatu se tū la whono. Langa mea na whai mai ai le ADP. Whaatu se tū la whono, ina ia ma whai ai, o na iai to tonu whanua o le atunu, e whaanganga mo tupe ia o mamuru atu ia Samoa. E leo le taimi nei, Samoa o le lumanai o tau walo mau tau whanau. Might as well, please remove that kulafongo. Eoe. He leanga le mea o se kai e attitude lea, o lea. It's a risk taker. Risk lover. Leanga. E leanga. E whasolo ina ola le ma fau. E lea lofa i ona tangata. Eoe. E whasolo e mawai selfish. Nga o i anawa. A la kua uoki. A kongia kua e ma, nga. Koi kiki lava. Ala le fai me fia me. Ala fai vai fia me, sa va ai fia me meo lea, loko kele fa vale valea. A kongia kua Campbell kua Manuia Samoa Manuia. A lua kua kau wai fangu. Sorry. Sophia me knows very well. Lauli, they all knew. Eoe. E so le makaukia ni mea.
Ko mangi la fe me o ke ngungu la. Le malo fa se fenga I le ngari le o loka e tangata nei. Ai sea. Na mele o ye loka le ngari le sing pe fa peonga. Le mea leanga le maukala leanga fai I le malo. So se tai ai me a fai individual members mo le risk lava. Fai kari la ko. Wa au ki anga ia o ki nga oia. Ai leo le sau e whaongar ko inga attitude leo le risk lava. I le kai o le malo e alu e kempo lai mea ale malo. I isi atu te telo lolangi. A kempo ngi e oki. Le ala kako. Le ala kako e fai. So se tangata I le attitude lea. E le ta tauna fai matai o se atnu. Leanga o ko inga mafofonga whakomingisi mafofonga ngā. Gambling. Hala la mai campo ni ia Samoa. Levanga pisia le department o leo. Yo lalo o kamalo le malangkai kainga. Leva na pisia le police department under his leadership. Avo leo ke pese so atua. Ina ua tula mai Tuilaepa as a prime minister of Samoa. O le whainga moa alenga apa I Tuilaepa o lea. Au mai le pisa sio I lato e wa aia tanta whainga luanga le malo tu under the kabineta. A oe tai le kabineta himself. Aisea, pu lea mai le kabineta tangata whainga luanga o le malo. Le maua ia me o CEO, ACEO, yoe. Ai toso mai ia leo. Lalo o lana vainga. Oi, Tuilaepa. Tau tiro le leia Samoa. Tau tiro le aso ne no fom fai mai o le aso pongi sa. Leia kaku koe fai mau I koe mea. Ai vai le attitude o kama loa nga fea ngai ma leo. Ki nga leo koe sau fai le pawa. Ai kua malanga mea fu le fa leo tele leo. Fi ngau leo peia o ia nga leo. Langa foi o lailonga mentality. O au leanga ia la vanga ia. O savali ko kongu e fai fonfkalai mai fa fole pe o pule pe o sifi so le nga loka ingo se ua ia so le ki nga fai mai leo io me le mali leo fai mai e foi o to ko la lingor mea e foi na I petesa io petesa peseta whatever foi ina le uma watu ia ngofo makaua ngau an o le attitude nga o ko inga tangata ia anga o se fai nga malo I lo le me kakau fai wa le vanga solo muli mau ese lo aise lo le leia ese se le lako me fai vai vele e fiu e kau fa manga ku le lako was ponsalia e fiu e kau fa manga ku le ponsalia aise nga o me se a me ku le mai ai me se me kule me. Na me se me tula me ai. Nko kilo le le ai. E fuale loto. Ina ua tula I mai le malo fo wa ia le control. Le fa ki nga fa ku leo. O fa mo leo mai le ave ai ko ki foi. Ai le ia. Ale fa ko ngonga la ngai leo. E a fua mai mele ling fa pele leo. Ora wori ia. Alu watu lo male hand picked lo male komsina le te mine. Le ai a ko a se nga wisi komsinga ia le ang apply I le position komsina o le malo. Aya, hand picked. Yes, he did. Me kau ke e faalia mai me kau ke baba ia.
o mea kau ki vevesi engi. Tau te iloa. O lengo la u tau tua mo e Fasa Vale a Taunu'u. Tau te tari tonu i ei Samoa. I mea o le akitutilo i ai. E masani ana pe o mai fulele fai mai. Fai mai o le wae lau le mai o le minsta, lau le mai o le minsta. Ai tu te iloa. Tiro le leia i urua i tangata. E il meta ur fa seva loa ina. E il meta ur fa umio le ola. E fai mai le tala fai tule ai. Ku ele tule maka i le ulu o kaino. Moa ulu o kaino. Ava ai e tangata aoni fasiotia jesi. O le an mafuanga. Tu e ola. E ola ya. Fa seva loa ina i lunga whanga elele. Ai le ngofo malau o mamai minsta. Ele le foi mai malolo o ki malolo. A o me organga ke fa seva lo inga. E sala lau lungo le mat palpala. O le tangata ola fa seva lo ina. E nga. E ai e ilo i lungo le. E ola I kangaka I e whai mō lātou le muli e tangata nei. Hau mea le nganga ka sio iai. Ai whemi kailo lako ora soi fu malu inga whameo mako, malosi. Kulanga whai ngai o iai. Ai sea, leanga whai ngai ko ke ilo ale mea se ngai ko ke whaia. Ai ko ke mea se mea ko ke whaia. Le lau koe fo I le product le product o le va lele le tnu. Ma nei I o le mele no whanonga tu le minisatu pe. Ua matala mai whai to o donors o banks e whai una latu. Lale si me tu pule. Au le ale whainga malo. Le ala mai whai mele ni ati nae. E ke angea whela le maua ki ngai o lo whaingi. Ai whai mele ngia ki ngai. Ewa. E le anga loto I le 1 million project. E le anga I e loto. E le anga I e loko. A leo te whai atu. O e lele I moni, ma o e sa I lele. Ke lua le koe songi le avale oki, ke lua le koe kulai mai o lua ngi whai pule o kumalonga. Uma I o lua. O sia lua lasi alea. Ke lua le koe kura I mai o lua ngi whai pule o i kumalonga. E sea waila Samoa, waila le kungu. E mela ngai, o le oa mai e whalo e foi atu. E sea, o le wha masi nonga foi e le vale lei man pale mene. E le se whai whale lei foi a kako mea. I le wa ai atu ma le whalo alongia o le tā whatolu. E le fe sopo ai, tiu tem whaiwa. Wa fua ento e whatanga eo, e sea, leanga o le whai. Ai a fua i le whasu li maso. E o mai le whakongunga, ai le I whaia. O le arar kuranga e whai. O le arar kuranga I kako. Ia, o le na. Kaka ko pesea. Foi mai. Tatu tala fo mai Samoa. Ia, mai si la kuiva moto. Lo ua lo fa sa fali
lo whanau nau atu e a oe la ulupe ua ngatai lo uwha moe moe. Me pei o se ie folasia i malae le malosi o lo umana o ua dilidili wha manu mai lunga o puao. Se ia tu o le fetua o tau sangi mai manu o le baveao le ilia ina upu pe ata mamao. Pei o au male fiu i whawhati o unei mata le fiu i wa ai a wele alofa ua tau aso i le masiasi. Na ole tiu i whamatala o atalu le alofa ua ato atoa pele me ingalo i tai sau whasoa. Pele me ingalo i tai sau whasoa. Fatalo fatu le si fongol tai au fau mai Samoa ma na tamua. O langolangoina malo si mo lau whaafonga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Ua atua ele sifulu ono tau sangata luna tu umalo la na afionga sa vea mao ma malul malo tu to tasi o Samoa. Susungal mali atua tanu mafili le lua, malango mawai lo na tia imulinu peitai. O le so o toe poto potoa yun au ai ngai lo na whanua maliu, o le sau ninga whaapitoa, e toe moli mawinai ma tō manatu, e le aso na tāpuni ai le whai tutoa mole taimi muli muli lo na oli sanga tu mau lo na tia. O le sau ninga o le so e pe o na whailo mai, e se tasi o na alo ina o tātou fisilingia, sungal pali tele o kakaio, o le talaina o le whai tutoa o toe whaafau, o le loa po o le tia o le sungal tapa au whaasina, sungal mali atua tanu mafili le lua, lea na ngā pātia ma le pahai community. Moli mawina le sau ninga whaaptoa le so na awai atu iai le fiongal tama ainga, a fiongal tu atua te pua tama se efi, sa avea mao mamado le malo Samoa le mawai o le sungal mali atua, na awai fo i le fiongal sui o le fono sui tofia, le sui iao le fionga le mamero pati, o le sunga mali atua mo li, le fionga atua tosi mali atua, o tai o whaatuatuanga paha i Samoa, ai o le nofua alo le mali atoa maainga. O le sunga le mali atoa tanu mawhili le lua e to o lua iai o lua iao le malo Samoa, na to tofi e whaatu a mae au la taimi pe atu malo, peitai. O le taimi nei o tai lima tau sanga le nofua inga, wa lua au tofia le nofua, mai le fionga le ta maainga, tu ia tua tupua tamasese efi, e lua na nofua inga, mo o mai ai le fionga tuim le li whana Vale to so ala vi le lua o sa vali ai nei le lua tau sanga o lana nofua inga lona lua. Peitai, o le tuai o le malo e le fionga le mali e tua tanu mawhili le lua afe ma le fitu, lea wha ato e tatala le whai to o lona tia, mo le teimi mua e pe o na iai le sauninga wha apitoa o le so, ma wha mamalu e le wha lapo tonga paha i Samoa. Ai nisi o tala o longolongo a ai tala o le sulu o le file mua le to mangalu o lua tolu, talu mai le aso tolu se fulu o ke topa, watu sa o le lua se fulu whanau tala vau of so soani ai, le SVG Samoa Victim Support Group o le to manga moe popo ngā tia. E au fiai malteini titi fitu tau sanga o whaasao mai sa wanga o whiusua inga. I le whamtalanga whalawa i tele le Samoa Victim o le tene titi lea, na talo ane a o whaasolo atu le sulu o le file mua, mo o e fia alua i le solo. Sa mata i le whaasolonga o le sulua o pasi atu i lo lato nuu i le asa mua peitai. O le pisa o talavau ma i lato na watu ma le whiawe tau fia i sa wanga. Na whaamalo si ai loto o tina e to lua. Na la tau i le to umanga le nei teine fitu tau sanga o lo sa waina. Ma longo ai leo. I le ngā ruenga whai whaatasi Mosef Sosoani i le alavaso. Moli mawina al whaamtalanga whaalawa i tele al to umanga wala ta lus fulwhanau talavau. Wo atu i tonu talu na whaasavali le suro file mu. E au fiai ma le teine titi lea wa watu i tonu. E whaia i aisu e ngā leo.
Nai loa lawa e tina ia e to lua sa wanga o feuso inga whaasanga i teine fitu tausanga a o le i amata le polkalame o le sulu o le file mue pe on whailo le to manga. O mai tawina e le ngata i sa wanga o feuso inga ai o le sai tia o le leo o le teine i titi la i titi ai o leo fo i o tina la tau mai le whaailoa vave o sa wanga tupu i o la tau siu manga. Ai o le aso mua o le sulu o le aso fo i le na avane ai le teine leo. E talu mai le vaian so talu ai o mai nei wala tali silau lima Taunu'u ua wia. E le sulu le file mu mai matau Tuilaepa le atua le pato le atu fale alili le atu safata le fanga fale asa e la fala tai manono tai manu fanua. Faasolo atu isawa i le itu sa le ngai tanga o le whapaanga ma leo pulenga whalavlave tupu whaafua sei mo le saonga le muatili Faafetai ai le sunga sili niulina chang le lango ma le official le UNDP le polkalame o le Spotlight Initiative o whaatupea le whaamoemoe. O whaamalo si awa i foi i tangata e whaaleo mai o lātou mawhatianga. Ua taatia mata upu whaasolo e alo i ai le vai asol nei o le whaatau o le siusi o manga. Na sauno ailo na minister to e sulusulu Cedric Schuster i le asonga fua. Asono nove mai tatala le polkalame whaasolo. Ma ia folo o le awhaia le whaasoa ma sui o le Taunu'u mo le tāpenaina o whainga whaavai ma fufua ngā rualu mau mo ona ele. Sau no le minista wa lava ma tutoe e ia tausanga i tele. Sa whaatino i suenga e whaalawi loa whaasoa sa le masino e matawao SS e mafio anga o le Taunu'u. Ai ua tau nei loa na fua se tapu mwhaatino i le malosi ngata ai. Pe o le la vea i o sisi umanga tau ngata i whale o le wao matua o atu maunga ma apo vai. Whapea la au me ola manu whelelei, pui o lau whanua o a inga o nuu, o le Taunu'u maafianga on of suia inga o le tau. Whalelei tāpinanga pui inga mai whalawala whaafua sei, ma whaamautu ngā ruenga whaapaanga ma whaalapo tonga SSA, pisanisi tu ma oti, afio anga ala alfanga mai tu malo o a onga mai kalesia. O le whaatinonga masani ei lava e au fia il whaalau loa, o le Taunu'u ngau suenga, malo si anga whaafou, o le tainga o tauta, ta pena whaailo mo taimi o whaalawala whaafua sei mana ngā ruenga whaapaanga. O le ele, o le ola o mea uma, o iaila au ma mea ola pe o le sauno le minista Afiafi. O ana nafinu whaapitoa mo manulele o le manumea. O pepe po o butterfly, o a au, tonga tongo, lau mei maisi afio anga iei tafa, false e la fusi salu fata, mangiangi mamatau tu le fanga. O le soe sufa onga o le awa yatu ma le visenga iwa il se fulu, e mea tol suavai o le so tanga ma le whaamama, e whaile tau mea sina hotel mai le iwa il taia o le sifululua. Ai o le whaataloanga i pa anga masosa i e te tūma oti, e whaiala tau whaataloanga, i le whaatula whanoina o palapala ma o e maua mai i o tātou lau whanua, ma le fuafua ina, e whaiale nā vaenga i le hola le whakasa i songi le iwa il taia o le sifululua. Ai o le whaile Afiafi o le so, o pese ma solo, i le tāu o le malosi Fofogaina e whai le paka i tuane o le whalo le malo mai Vale au dia i tangata uma. Le si fonga o tai au fōu mai Samoa, milana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia, nisi nā tātou tala fōu mai Samoa, Fofogaina e le tometai o leilua ame sene tanielu. O loo whapea lava, o loo i tutuila pea, o loo i Amerika Samoa teminei. Ia, o loo whapea o nei tamu whai au au ina, ma tu whaatasia tātou tala fōu le aso, ma le aso. Ia, ma awina mai i totonu a Amerika Samoa i le teminei. Ia, e watu whainanga Faafetai, i tometai a leilua. Ia ona o le whaiwhai pea o lea ngā ruenga whita, i le ni ngā ruenga whaingo fie. O le tamu whai lava lea, ia e longa puiali i lo tātou Taunu'u i so o se tafa, ia e a fua lava i nei mea, ia le mai fwila ia. O le tāu o le suafa lea o le maliatua, le fwai i o le history o Samoa, o uma o na hailango, o uma na taoto, tala whaasoropito o le Taunu'u. Ai ai foi la to ia wo mai foi vane foi meia. E ai la mal aulaitia, le aulaitia tu spaia le mai te le lopo ni sira po Australia. E vai.
E ta te no fa fulele mo ta toe tilo iei mare toa. Sau wale awa o ngā le sieri lea, whai mai. Lana awa o ngā le tuspaia. E leo au sangata le tuspaia. Sau wala na awa o ngā whai mai. E leo o le atua, e le oti le atua. Ai oti Yesu. O Maria foi ele o sitina o Yesu. Ele ai foi se me tau o se toru tasi pa ia po se Trinity. Ala ta fsosoani. Alu e feitau. Ia e. Feitau le lei, feitau le lei. Don't read it literally. Ele te le mawai se me le lei, feitau fa le lei. Vai. Fai mai le tala foi le tala foi le papatisonga o Yesu le latu Yesu e papatiso fa mai o anese le o e papakisoa o e kaunga papakisoa o fa mai su sau e papakisoa me nga sau i le longi ke sau e le nga toro sau ke le ala moa o ke sau foi e ya leo ke kam fai fa matala tu che tala fa ngofie sau le te me pisonga sau le leo mai le langi sau mai le atua tama o loo alo pele le na but at the same time the dove above them o le anganga o le nanga paia whainka ko kikiro i ena o le atua toru tasi paia toru tasi ele au ngalan te mai ele te au me fale tono Christians le la o sau foi le o ngore fai mai le o tau Yesu ngor sa tau watch ele oti se atua. Ele ai se tinao le atua. E papau, ti, papau mafufaunga. E tatu tilo la iai. Ina ua oti la Yesu. Tau fai mai. E ala na matu loele, langa o fitalai nga Yesu, la fitalai lungo lea. O lea. Fai mai Yesu lungo le satau, Eli, lama sapatani. Lo wali ie. Ai sea o e tu la foi mai. O lana winga. O le o ila la fetala ia Yesu. Tala ia nisi foi o onga. Ha tau ana u fate pa pea. Yo e la o sia uta mai fisoa soania. Te mana tua foi. Le ana foi mai e le fa naua e sesi le spirit. Le anganga. E le whanau a se sia le la whai tu sia o mai whasola titi ina ia whanfule. Tasi pēr tangata na whai ele atua from the soil. Mai parpala. Tasi ele lua. Na oai. Na o atamu. O atamu na ave iai ele atua. Uma na whau atamu ma navalo iai. O le upu e peru, the original Hebrew word e tau o le ruar. Ruwa. Tango su e upu e whai atu ima upu e na utana na leila. Ole exegesis, eisegesis. I want you te atu te au whatasi mai. Mane upu reo whai atu te mine e tau ole ruwa. Ole upu e peru. Ole upu lea. Na te whamatala ina. Ole breath. The wind. And the spirit. O upu na tolu. Tasile upu e peru na te whamtarinai. E tutusa le lei upu na tolu. O le mana vaola. O le anganga. Ma le matangi. Tatu ole il whainga o le tangata. So se taimi ai whanau mai le pepe. A o iai le pepe tonu le womb. O le whawhine. E whawhanga. E le umbilical cord o le tangata, o le tina. E mā nawa atu le tina le ea, e mā nawa ai le pepe tutono o le tina. Once ai whanau mai le pepe i whafo, o le mea mua te whalongo iai, o le a, o le tangi. O le taimia e ai le pepe, e whaamatala mai ai tātou, not only a life, ua sau ma le ola, ai sau ma le mea fōle le olea. Ole tuinga langona fōle le whaartangata soifua mo le selfishness.
tango ia tango atu iai le tina, ia pai atu iai sesi, ia iloa o la uaola. Ioe. So, ole mana vaola lana, male matangi, male anganga, o aile anganga. Hea ni whaitau le whaimai ia Ioane le evangalia. Sai le a matanga le upu. O le upu foi. Ia o aile fasino le upu. Fasino ia Yesu. Then refer us to the Genesis, the very first one. O le tusi mua lava a kenese. I lona foi upu mata mua, i lona foi upu e lua ina o so na nunumi le lalolangi. Fai mai, sa whengaio iai le anganga. Ai vai le anganga nei na. E le se anganga fune o le capital A. O le capital A nei, alu vai la tuspa ia. E tau mai na, o Yesu le, sai le amtanga. To so e male malama, no malama, femesu, o malama. Right, in the beginning, sai ai le su mai le amtanga. Ale lau mai fai me e tu vai, ese le tua, ese Yesu. Tele lopo fai me me tu inga mafafaunga. O iai pepe tonu. E manava le tina, le manava e fafanga le tina e ala iana me ai le pepe le tonu. E ola ai le pepe. Unless o le pepe sau fafo uoti, o le model. Tato lola na, o le pepe, na o le tino, punaivi. Ai so se pepe la vai whanau mai, ua iai le ola, ua iai le atua, ua iai, ai vai na whaonga ina e le atua o le tangata. E le isau le atua i se au wala, fo le whai mai le atua i le ngata, i le amatanga ke nese non tonu ngata. Mai ngata e te so solo i lo manava. O lona winga, fo ninga mo ngata na vai wha, na whai vai o ngata. O le curse na avi le ngata e te so solo i lo manava. O au whanau fo'i ma whanau o le whawhine e wheitangai. Whanau e le whawhine o lea. Yesu. O le atua liu tino tangata. E manino. Whai maila ina ua alu Yesu i satauro. A whape ua alanga Yesu o ai alanga iei. O lone o le atua i le tino. E oti le tino. O le anganga, o le atua, o lo ia Yesu le anganga, le atua atua, is still alive. E le oti. E oti le tino. E mate le tino o Yesu, aisia. Langa o le mea lena o mai ei le sawa le atua le awala lea. E le mwhai tau le atua, i se isi lava awala. Langa e tatau na oti le tino. E oti le tino, ina ia maua le whaoratanga o e maa. E tatau na, e saura la Yesu e le oti. E le work for ina le mena len saule tu ia minko le tangata ia tango atu tango mai. E ita, e fia ai, e fia inu. O le tino, o le atua atoa. O le tangata atoa. Le ala o tai miula a fo i le tino i le palapala. Ai le mate ai le anganga. O le matangi, o le breath of life. O le atua, o le anganga, o le atua. E fo i le tino o Yesu i le parapala, a o lona nganga o le atua, e to e fo i lona no fuanga tumau. E vai e se fai ngofi. A o le awala mai o Yesu i le fai mai le tala a i la tou. A o ina le lei. E le whaonga e le atua le manava o le whawhine e whanau mai in a natural birth. Pea o e mau. Ele ese, mena tau te roi le atua e moni le alofa i lana tangata na whai. Ele se atua na whai o e mau. Ai wha mo yoso mai le atua i sesi me ese mai mani me yoso mai tātou. Na whanau mai i le manava. O le whawhine. Just like you and me. Na fia ai, na fia inu, e ita, e tangi. Na oti lona tino. Ai o whai ati o e mau. O Yesu la, o lona nganga, e mamai le ai se pisia. O e mau, matua oti le nganga o si atua ia i tātou. Fe oti ia nganga o tātou. O lea pisia i mea lolangi. A le ala le nau o se Yesu le satauro. Ina ia mawhai o na maua o e mau.
le whaoratanga. Ai leo le tatou mai whamira, tatou mai whamira o le tina le o le tua. E le seti nao. Awa tatou te tilo tuspa i e pumo mo o le whaitau. Tatou mene whamira se me tau se Trinity tono tuspa i e le se sao. E leo ta ua le Trinity le se upu a o lo whaitau a toa le tuspa ia. E a fuai ona whamatala mai ia i tatou. O le atua le tamā, o le atua le alo, o le atua le angang pa ia. Ai mai ni tamai tiso leo mai malato mafafonga fami o latu na o sa o mai ele atua. E oi. Ia le tele atala, ia le la fatu le tala fatai ia te oi. To o tala te spa ile tau te faitau ia. Na o le au makoi na o sa ili. O ili fare povi. E oi. Ai ina o tatu sa ili tangata historians ma tatu ilo ai. Le ai. Ele io i le wharepovi makoi, e o atu makoi, ua lua tausanga o Yesu, e Taunu'u ua lua tausanga o Yesu, na afu ai ona, na avele tu la fono i le lua pepe, o pepe uma i lalo ifo, le lua tausanga i lalo ifo, i a fasiotia uma. Aisea, taimi le nā, ua matua Yesu, e o atu makoi, e le o le wharepovi na tau iai. Au whela le mea mawai meia. Tau te o historians, tatu te o latou tangata nino, e o e le whape saule anganga pa ia whape mai Tuilaepa. Le ai o le mena whape matuspa ia no, le ai. Le ai e o tangata ia onga, e a o onga lana au whainga aluenga. Ina ia manino me ia. O le tō tela o tatu, lefto ai lo e le tangata te mine le tala le whaetu e te oe. Lefto ai malamlama i le tala, le ai o makoi e Taunu'u. Ioe. E Taunu'u makoi ua lua tausanga le matua o Yesu. Ia wala. Whaifela ia le, don't read the Bible literally. Tatu tilo i le atuanga o me uma, whengofie i ona malamlama. O tatu te opongi sa. Ia tatu mai lole a o se le lalolangi. A o se tangata Samoa. Le whetau i tele natu i ngā tūranga whapena. Ai maise a tātou ta maiti 4 years ole. O le loa lo sina mea mai whai meu wha sino mai e Yesu i a tia. Ia le nā. Ai wa ailan me ta o le risk lover. O le risk ele na take e mako ia. Ele i take kinga e mako i se risk. O mako ia, na o ma le mautinoa. Tato o le mele tau wha manlama le risk taker leo te tala no tuai. O mako ia, na o ma le mautinoa na tai, e iei le mena tai ia i lato. O le tangata ma le risk ang takinga. He rota, whai mai he rota, o mai eo. A utou maua foi mai. O le risk leo teke he rota. E na te aru e fasioti. E fasioti Yesu. Whautere se sengo mea. O le tangata na tai e le whetu o le atua, tai e le atua makoi e tai e le papena uma se malo e tai e iei le me 5 taina se malo. E 5 taina e le anganga o le atua. O Samoa la. O Samoa o le Taunu'u e whaavai i le atua. So se tai ala e to tofi Samoa e whai mona tai e le whetupupula o a le whetupupula o le anganga o le atua. Tau te leo as a risk lover. Tau te leo whapea tau te o e campola i mea ia. Fia mea whawhongwhonga mai. Nā. Whaalango i le anganga o le atua e tai o tau le Manuia o Samoa. Ai lo tu te o campo la i mea ia. Tu te leo e take le risk a tu te o mele. Whai ana tala se fa pena. O le savalinga a mako i no. Na o sa o a tai ia. O ina tai ia. Se whai whasino mai la se siri tala le whatu. O ina tai ia mako ia. O ina tai ia mako ia.
ransom. Se so ia. So ia atamai. Fafofonga le mai mele o te tala no to ia te oe. Le tala, ele mfano walo mai se tala o se newspaper, po se tala o se se me fa maunia ele mele o te tala no to ai. Fa maunia tu spa ia le o te tala no to ai. Olea. Ele se risk taker. Na tai ai mako ia ele taking o mato se risk. Le ai. Na fetalai ia na musu ia. Na tai le fetu tai ala e ave ia. Tai ele nganga o le tua. Tai ele nganga o le tua. Ale risk taker la lei. O herota. Fai herota. Sele. Se me eu a ko maua me o yele linga. O yele pepe. O mai ka mai ke fia lua ko le vale risk le taker ka kalia. O le risk. Se I fo I mai o ke ala ko I fasioti. Ele I fefe I herota. Ile faila na fatonunga I makoi. Ele I fefe fasioti le tupu. Aisia, na vo mana to herota ele sisi tupu I lunga to ia. O ia uma laulangi. Ale o taulangi me fesilia tu I makoi se o le kupu le mo ke me. Pai serte le mea. Ya, ai o atu maua. Yesu ua lua tau sanga o Yesu. Trust me, lau kale whai atu iau tau. O sa ili. Ele I o atu, o tau wa ia iata I to te wawa, ia vali mai. E o atu fo wa ia lato mea lofa. O le purumuru, o le auro ma le purulipano. Au ta otor pepe. Me nau te whai atu ai a te utou. Yeah. There were only pictures. Tatu wolo whai tau tuspaia. Ia le na. Se ale me tau le. Ako le whai kauma o e wha ili lato o lo ia onga le lato e tau o historians. Yeah. One of my best historian o ke fia iai isa o le tangata I ngoi a Teosifa. One of my best historian. Ai o tatu te mai whai mai tau mea le tua tatu, whamatala mea tatu, mea le tusi rea. E umai loi. Le ai. E le operate whapena le tua le tatu tatu ni. Te loa, e oa I si apostolo le na maliu ne Viliamu. Na toe alu le leia Viliamu, toe sa ili leia na masenga mana onga. Ia line up le lei malana mana onga ia whai tangata. Ele iso na saua whapele ai. Ia. Awa tu te mai whape. O le tatonunga le lotu pope. Pe whaaloalo, pe le whaaloalo. O le tatonunga o Yesua. O le tua, o le tatonunga ma le tatu kerisiano. E fua I tala o le tuspaia. A o le tua foi la pe te le tau whea le tua pe le ofi, pe le e whanau a le tua I le manava o le tina. Le winga na o le tua maulalo, o le tua e ui mai le awala. E ui na ui uma mai ai atato. E le ese se mea na oso mai ai le tua. E le ese se mea. O le reincarnation o le tua, na oso whaatasi mea le mea na tato ui mai ai. E le ese se mea le ese, ele whapena whanau, tato se hotel, le whanau iso ne ai. Na whanau sa o mai lava I le manava. A le hafo ila le unga. E le whapena ola mai Yesu e tūlanga ese. E ola, mai ola pea. Na ola mai, na ui mai le process. Tusa matatu. The same process e umai. Lona tangata, tino tangata, ola process. E whanau le manava, e oti. E pefo le oti o tatu. Ai le whapea se Yesu e whanau mai na ola le o matemia I le ai. Langa le oti lo Yesu. Le si whaurutanga mo tatu. Le sa o loa, le whiau o le whaurutanga mo tātou. Ai so ia, se o ta ai o iatu, tātou ia nei whaiwhiau la iti ia whamole mole. Don't read the Bible literally, please. O e onga, o le lei e toi a onga, e tō te malama lama le lei I nā mea.
Aua te whaitau atu le mau whai matu spa ia o le mau le whapea le ai. E le mwhaina e malama i whai upu e tasi. Te i wanga nāua e sa ili le context, le mawhau, le anga o le tangata tusi a tusi. O le ane mawhau o tusi tala, o a mawhau whaunga o tusi tala, nā rentu in melea. E ai. So, ai aua le tau, nā, tūroa. Au te mai whaaleanga condemn le la e o le atunuu. Mai suafa matai o le atunuu. I lau tau wawai e ngata e latu ala tau wata mai ngata mai whaitoa lele. Au te alofa la i le atunuu. Amen, amen, amen atu le atunuu. Tau te loa. E o fo le upuro pong sa ma le whapaupau. A o nta tu sa ili le lei ai. E oi. E tau te taua upu ia. God was there. God was the God of Israel. Was there? Teimi pongi sao le atunuu. Le whai me tatou na whapaupau sa mo yon teimina. Na iai ale atua i le teimi. Na wha tonu folau le atua. E a fuai. Decision making a Samoa na mua. Na wha tonu folau me Samoa. E ui na wha peo tatou wa ai ale na tatou. Na wha paupau ma pongi sa. Le ai na tai mai e le anganga o le atua. Yes. Ana whapele i aise atua o whetau wa ia ma whioti ma le aise Samoa. Ia, o mai te minei. O le anganga o le atua na tai mai Samoa. Whato a o atu le tala le lei a Yesu. Tasi valu toru o. Mai e sere te leo na tau sisiri leo te tanu o Samoa i ate oe. Ai, o atatu te o mai whai mai o whatu. Ia, e fwoi ales por kalamele whai aturunga nei. Oe. Tau tam whai whaamalama i ai le me tau o lea. Whai mai pe o whaatasi le anga nuu, male tala le lei. Lau tali, yes. E le ma whai na tu la fo ia le tala le lei a Yesu, lana anga nuu na luatu i Samoa, le tala le lei na luatu i Samoa, o le alime na whai. Tau te i loa auto, le poto moto leo sau te minei. Auto wo i nuu ma fioanga. So le... E le ma whai e whai au. Na whai le ngā ruenga i nuu ma pioe. Pe ana le ai, le pule wha malu ali i ma whai pule. O le atunu. E malu le tala le lei le anga nuu. Ai ma malu le anga nuu i le tala le lei. Pai e se whengofie. Ngā ruenga na tala le lei na latu whai. Ngā luenga na luatu whai. E lei whapea na wholau mai Samoa, mai e na mua. Na o Samoa itself. O mai whaatasi ai lotoi mai a iale a nganga o le atua. O tatu tau whapaupauina, tatu tau pongi saina, whapaupau whaatasi mai a male a nganga o le atua. Le alofana o le atua. E lei tūranga ese e le atua matūra i mai sisi me whapele ai. Na o launga i le mātou whai asoren te ni. Na o whangai nei le upu mana tua. Langa pe o le upu na mawhai le. Ioi. Aua ni ngalo i ate oi. Tutusa mana upu le mana tua. Ai ba aile le upu le mana tua. Samoa, o lau vaisu lea o le ngana, o le vai tonu ni o le ngana. O le upu mana tua. E le se upu e pa uma le langi. E le se upu... Whapena tuli mai le tua pe tatu whanau mai loa mau le upu tatu ngutu. Ne ai. Tau te malama tasia me mo le oina o tatu. O le si o manga. Mela le tau o le mea le context te lo te whai atu. Tatu e ola mai le context. E ola mai tatu le mea le si o manga. Tatu te ola mai le mea le background o le soifua ma le ola. Tatu te ola mai lana tū mo lana anga i whanua. O mea nan tatu ola mai ai. O le hale si o manga o tatou, o le vao, sami lau, male, yoe. Ai lema whain tatou, mai whapen tatou, mai loa, ai tuli mai ele tua le angelu malau ngangana. O le ngangana tatou na whau, le ngangana tatou, e fua ele si o manga ma le background, o le tangata Samoa, na whai ai ele atua. Yoe. O le upula le manatua, no whao anu amatai la ulaunga, o le manatua, e lua upu o lo whai ai. O le a, o le mana ma le tua. Mana tua o Samoa na po, o ia soia. E le manatu foi le e i tūrua tangata Samoa.
E oi. Ua iei lo mamanato ni silela sa uerto inga tala le whapau-pau. O te le te tonuina tala na whapau-pau. E oi. E iei le manato o tanga tamo o aso ia. E mana, e pe e lua mana o tangata i tū lua tangata. Whai mailo mani mawhauwhaunga. E iei, o i tū sa wari. I don't agree. O i tū sa wari. Au whele atua la o Israelu, te mina. Whele atua na whaia Samoa. He was there. Ewe. E mana isi mea leo te tala noa tuai. E ia le atua mai le amatanga. Na sao whaia ia le atua le whai mai ta ia Israelu o Yehova. Ewe. Whai mai Israelu o Yehova. Leo ta ua tatu o le li. Ewe. Sa whaia ia te mina. O pōngi sa, whapau-pau, pele tari eina. A o Samoa, ma le mori mawina o Samoa, ma whai mai na, iei mana. Sa o te, le upura le mana tua. E mwhai o le mana tua. O le mana lea, o tangata le whai e mamana. O le mana o le atua. A o le upu tua, e whaasino i le taimi. O tua, e a sau ele upu tua nai. O tua la, o tua ngai, a o le wha moe o tua, e whaasino tātou i le lumanai. E whaasino tātou i le lumanai. O le mana tua. Ioi. Tau te mana tua lo le tua nai, e manuia mea o le lumanai. We don't have to dwell in the past, but we have to remember. Whawhenda tu mana tua le a fua mainga o Samoa. Langa tau te mana tua lo tau te a foi. Tātou te mantua lona le temili nei, matai au, ai ngalo nimo ia tātou le history o Samoa. Na le saorola ia lea. Ewe. E whaisi tāua te lo le mele o te tala noa tuai. E ta tauna toe read our Bible a little bit deeper. Yeah. Masani ata tu le Samoa na whapau-pau. Samoa, te whore sa ili upu ia. Samoa na whapau-pau, teimi pongi sa o a teimi pongi sa. Ele iai le atua teimi na pongi sa i Samoa. He was there. Pongi sa whaatasi atua ia male atua. Yeah. Ioi. Ai ana le ai lotoi le atua na mai temi e whai mai tātou temi pongi sa temi. Ele o masi Samoa temi nei. Ioi. E Manuia whetaua ia, the same with every other tribes o lalangi. Ia, mo toi pa ia le mele. Iona o le tūlanga, o le mele, o le condemninga. O le tātou atunu'u, o ana tū mānanga. I hate it. Ioi. Hua tatu teo mai, bava ai papau ia fionga le tua, ia mangata i tatu ai. Ioi. Ia. E iai le ta upule no va ai atu ina le la. Le lau toe pa ia iai. E ina tala mana ia le ua, vai foi la ia le tau, ele ngalo Samoa, tau pena utala noe le mea lea. E tau pena utala noe le upule masani utala noe to ia ti o Samoa. O le atia e atinae. O le lewa tena utala noe le upule fa Samoa le upule development. E tātou te tala noa lo ile atinae. It's an everyday issue. O aso uma, aisea, nanga atia e not only you yourself, me, myself and I, e atia e tātou. Sono lori o wharainga, o whea lava me te anga iai, e mo o mea mele o lea develop. A kau ki kalangoa no development, kau ki kalangoa i le aru ilunga whapea. E minoi ilunga. O Samoa na te minei. O ona tinae, whai mai le minstau tupe, male whainga malo o lo iei te minei, e fua tatau.
e lese mea tātou te o e tā alo ai. A ua matala mai ava no Banks o le lalolangi, step back, figure it out. A ua matala mai fai to o Banks o le lalolangi, ai leo le pepese rom si lima whape, okay, give us 1 billion, for what? Fua ta tau. Leo te whai atu ia autou le malanga a mākoia no isa ili pepe. They didn't have that mindset o lea risk taker, risk lover. Na o ma le mawhauwhaunga, risk averse. E wha moe a toa mea uma i lena tai i la tau. Tai ai. Tai e lea nganga o lea tua. Ai o atua la e le risk lover, o ai le risk lover, he rota. O au kou maua fōi mai. O ke fia laku, mea ngaka o le risk lover. Risk taker. E a fua isia. E a fua ina ua fua le mawhauwhau. E ita le mawhauwhau, e ita ia te ai. E ita ina ua whalongo o lea ua tau a mata o na tau mai le ngoa o leisi tupu fau. Whai lo ma le risk a latua woki ai oki. Mai te koe ngā, ole le anga nā le mea lea. Aua, a uma fwoi i rita te pāre mea, o aisi se tūlai mai, ile lumanai. Never think that way. It's a risk lover. Never. Ewa, tau te leo mai tau te Campbell i le ola o le atunu. Ea, ni ua lava e ia memo ni Yesu. Ele, toi titia si i einei vaenga ia o te wawai tu e. Resi telefone o whanono. Te loa, tāra tu pese insa vai. Tāra tu pese? Tāra tu pese lea, ia si whaifu i sina o koma whamon mole. Ia, usi mena whafu. Taunu'u Manuia Ia whaamanga loi lono to e tali pua puanga They are not only fan now, my lemon of our low utina. I long I sit and you be my linyo, une loy mata. I told you so, say if I'm ngay la usabalinga
Ana e fusia pese, fusia pese pese fou ala tau whanongon ti ai. Performance auto sales, o whata vale ia na o used car se whai o na eanga i e whatausu sa, sui alo sa, ia pe turn in fo ilo sa, no ta vale tuai, anga i whata vale utaua o le performance auto sales. E tutonu o le ai o Wiria i California, o le lipule o Aiki Manda, telefonia le ofisa 5 125 1selau, ia por telefoni whea iwa o iwa, 132 105 1tasi. Te loe le o credits, wala au iai, le leanga makualeanga credits, wala au iai atu na mwhai ona whesoa soa niane. Paradise Supermarket and Store. O le whare o lo Samoa mawai so se mea tau lima, mawai so se mea aitu apa, e leni pi super wahoo, ia o apalu au, e le mau se mea ai vela. E ta tala mai lea songa fua, e ta punia lea so whareile, e le ta tala ina lea sto nai ma lea so sa, ta tala mai le iwa le tae au, ia se ipa ia le ono i le Afiafi o aso i lima o le vai aso. E iai tu tonu ma le au nanga ua ta ua o le Poly and Holly Fashion, i la e umare na ia e pe ona whailoa nei por kalame lea so lulu, ia o le Poly and Fashion i o le vaenga fui e sui fai ke sau measure lo kingo fai o measurements fua le ofu ia masu i elo ofu i so situa ngā style lava e te whina ngalo iai wala wane i le fitu tasi wha 5 tolu walu 5 fitu o le isi vaenga o le tautua mara au nanga a le Paradise Supermarket ia por tumatei pule la tuiva o li Kristolos au ia o le fale te tele ia o lo ia tausia ai ia i senior citizens o le nei Taunu'u e so stangata e maua e tausia ai le lanu liuli, lanu ena, o le Mexico, o le Filipino, e maua uma i tue ngata tausi e le tamaitai o le atuiva o le Kristolos au i le vaenga leo lan tautua lo nia toru le au nanga o le Paradise Supermarket, o le Poly and Holly Fashions, ia ma le Crystal's Room and Board. Toru le business ia u whaasalau atu, ia molo tau sila fia, anga iane iai, ia e malau ane il telefoni le tamatai fitu tasi wha, 5 tolu, walu 5 fitu o fesili mo le tamatai pule le atu iwa o li Crystal aso au. O le life insurance. O le life insurance ia pe ona o whai atu. E tasi lea vaenga o te taritonu inela u tautua mo oe, o lea, e fasa atua, ai are taimi sa oai. Ua o moni mawina, ua o wawaa iai, ma o tilo iai, i le mea o le mautonu, o le o mai o le maliu, le lopo o fea a nga iai. E sa ili iai, o le mea teu ai, o le mea ioe. Ai pa wale na tatalongo tu pema se fau, a wana ingalo iati oe, fai se life insurance. A wati toi wha moi a inga poto ele o toi tutusa fo, i leo langa le taimini nei. Eoi. A sau ala le matai, sau fo i tapura ngal matai, i na sau na me oti e fo i tatu ainga. A sau o umana ta pena oe, e ala lo life insurance, o me sili na ta ua, o company o ta ua, o Fasa, po le FFS, First Financial Security. O lana main products o ta ua le IUL, po le Intex, Universal Life. E ia te tonu living benefits ma le cash value o vaenga i e mawhai ono tatu whaangaina o lau lava tupe, o lau seheleni, o lau contribution e te toe whaangaina au e soifua e ola pea. E te amaia o se nono ngā tupe o se loan ai te le toi tutongia o au lava mea totino. O le se senga na life insurance nowadays, ma le ngā life insurance tatu a mata mai ai e whai fōi io totongi ai e oti ai foi e fai ai lava suenga tau au lava ina ale me totongi ai esela le tamale io e mala wane ile telefoni a ratami fatilua ile iwa fitu tasi tolu fa fitu tolu lua te fa mai ta fa ratami fatilua ile iwa fitu tasi tolu fa fitu tolu lua ia polo na fatua ia le tamatai o sherry fatilua ile 5 tolu lua valu, fa ono, fa iwa. O le isi a tatu whata vale o ta ua o le Aaron Dodds. O le Aaron Dodds e tutono o Corona, Riverside, o le vaenga uma o San Bernardino County, ia o te umana tu teanga iane, o lo o ngā lue ai se alo o tatu o Taunu'u,
ia o le alii o Brian Vale ma o ia o se sales consultant o sales manager ia e fesoasoani atu foʻi iā te oi paperworks uma ia pe mau atu foʻi se tautagofie ia mo oe o le tuatusi tasiiva valu o Hamner Avenue, Noko, City of Noko, po Corona, California, 92860. Telefoniane i telefoni lua tasi tolu valu fa o ono lima ono fesili mo le li o Brian va le leili ma a e alu la iai te asiasi iai ma fai iai sau te talo fa Manuia Brian lima ia o le ata pena sue mo le korisi fa fai au i malua io e le leili fa Samoa le atali e le e matua le ia fa Samoa ai ua filifili lava o le a fai masui o lona ainga ia e sa ili e sue i le kolisi fa fai au i malua i le tausanga fou o lona winga i le o tele son taimi ia e fai ai ma sales consultant o le farta avale tele ia o nisi na o tala fa pisnisi mo lo tu silfia o ni ngalo ia te o tatu asia e maua i nei e te o le asia lava ia e le to fsilingia lo na ngā tele o te tautala atu mo au lava ia te le tautala mo oe po sisi au ngā tele mo au ia le asia o le cream o le one laling o le cream Rainy 28 io na e ngā i lo skin lo no winga e wha ngā maile vai tu tonu e te inu mia as an intake le vai ia ao le foi ao le Rainy 28 i mai fafo from outside e ngā i lo skin ia wala au mai i le 5 tolu fitu o no lua ia pe mana o fatau se fangu asia ia pe te mana foi o le wala mai e fa malama tia te oe ia le fatauina o le tau lava masani o le asia mai le tolu sanga talu o no fangaina ma fangaina o lo ma fatauina foi la o lo fatau foi ma o le vai i Samoa ia wala mai i le tolu 5 o no lua tolu fitu o no lua ia e te mau foi la inei le koko Samoa tele le tatou koko Samoa pio no fai atu o le koko Samoa e le ai ma se tupe le tatou o nanga e mau ai po au foi not even a penny o tiu te mawhaiva e fesoa ni ai le tatou Taunu'u ina ia mawhai o na lango i le au fai whaatoanga le tatou Taunu'u e koko Samoa oe se fuluta la Samoa ai whaasalaua o vai la le tele o nanga fai le ai ma se tupe matou e mawai o lo matou sao le au fai whaatoanga le tatou Taunu'u tau si o tala tu Samoa ia ai latu masata koko Samoa ma se pankeke ia e asi atu ai lata malanga pe tala tu Samoa ia o le manatu mawalunga Samoa wala au mai i le 5 o no lua tolu fitu o no lua fisili mo tamata i mo le tina ia soli ia pe afia mo se koko Samoa fia maua ia le fangu asia ia o te manatu nisi na o tatu fasalonga fa nisi Samoa mo lau whaafonganga i le nei vaenga o le tautua ma le au nanga mo oe. O ana leila, lea na whapea na sainia ai lea foi, lea sona leila, na sainia ai le maalienga ia pia e taua o le Samoa Agreement. Ia pe e sui ai le vaenga foi le ua taua sa taua mua o le Cardinal Agreements. Lea ua suia nei i le Samoa Agreement. O le agreement i le va o le EU, po le European Union. Ia ma Taunu'u Afrika, solo ena i le atu pepereane, ia ma Taunu'u al Pasifika la vea i tātou lea la whapea, lea o le la tumu ai le tātou Taunu'u i le whanutanga lea a le EU, po le European Union ia ma Taunu'u o Pasifika atoa ai ma Taunu'u o Pepereane ia ma Taunu'u o Afrika le la whapea sainia i le asolulu al vai asolulu asosfuma lima asofia nei o na winga al vai aso lea aso ono nei asolulu al vai aso lea e sainia ai
ia ma whaataunu'u nai le whontanga lea. E whaamanatu mai ai, o le whontanga lea, o ma le saingi nā whiangainga lea, o le a whaamatu mai loa fisoswani le European Union, i le ngata o Afrika, o Taunu'u o le atu pepereane, ai whaapea fwoi on whaasafua mai i Taunu'u o le Pasifika. Ia fia ila matatu, au peila tatu lea o le atali malo ai, tasila le fono tele, o le a whaapea on whaamanuia ina iru tatu o Taunu'u i se taimila tamai. Io, pima i sui mo le fontanga lea ia o ki topa o le tausanga fau. Ia, e whaamanuia ina ai le tatu o Taunu'u, ia po le vaenga le ua taua o le Blue Pacific, ia po le Pasifika lanu moana. E ta uai i o le lafu le peise suau le lan moana le mu o le tatu o le atu polensia le atu Pasifika ia a o tafe mai ei whaamanuianga o le atu nuu o Europa le Uni o le vaenga o le Uni le atu Europa ia o le tam whaisa ili mai ia pela le ngale agreements ma le saininga o le fo i au nanga e whaamatu mai ai ia i tū fisoswani o te manino lava o mea tau seleni. Ia tasia mea tau a moro tatou malo ia o sa ili ngā malo lava ia o mea wha wau. E le ngata leilina, ai o ana leila. O uma. O ana leila, na whai pise a whaile kata ole mea, na whai le whateitainga. O sailini vo ia whailoilo, Cyrene whailoilo mo le tsunami, ia po le ale tau Fasa mo le tsunami. Ngalulolo, pea ho atu ni ngalulolo, lea lape o tara whatai o pia, lea na whai ei whatai tai drill, pe se drill, pengi drill, sa whai na leila whatai tainga, ai whailoilo, sailini whailoilo ia, mo Samoa, mai se lava tu nuu, ia ma whale tu ma ta whanga, nuu e tūra lata i le sami, ia e au ngā tele o lono winga, lea o le a whaatutu whaasolo solo ia Samoa, sailini ia, o sailini ia, e whailo ai, ia whailo ilo mo me o mafui o tsunami, ia ai tu te rofoi, ia o ngā ruenga ia le atua, ia le teime o so whafose iai, a lai mo e sailini, e oso tu ale tsunami oso tu le mafui e matua ngalo ele sailina mea na e foi le taimi ele maua ia kako radars ia mo mea wha ma mea whapena ia nta tau whaino e wha ma ite le tau taunga te ia oa ina whaia e sao a sao ele ai sea mea na tatu te iloa i le mamana o ngā lue ngā le atua e le sisi e ato toa sona sirafia ma sona iloa ai paure mele lei pe o le whaamanatu mai ale atua i a tātou. A o le i fisosoani mai, e mua fisosoani tātou i a tātou lava. That's, and that is the truth. O le nganga o le atua, a o le i fisosoani mai le atua i a i tātou. O le whaamoe o tātou. So we can know, we can help ourselves first before him. Arwara ia na te wa fa foi e se hera utala. Ele le tatu malama o mai meia. Mo so son tele mo tatu. Ia. Au le sila tala mali no fa no fa mai na postpone la le tala sa o. Na tolo le malanga e New Zealand. Mai New Zealand pola so ia na fi. O feto ai le va le mamanu fele le yo le. Ngau me mali so le mea ele ngalo ya tia ufo iso le aso ia o la te Samoa le va lele foi le na latu ai mau atu ai le se li mai le tatu motu i tonga ai wo fa pe na take off le va lele latu oso i la lo pa ufo ie o man tuor talana e matau le va lele fa pe alu le va lele e tu e alu va lele ona mo moe foro leo pau ia Taunu'u atum tua mu pau sinata ngata sole oso lalo pipi i pau o le vaalele ia ualu le vaalele ualu lunga ia ai mo moe ia ma vela i lo sinata ngata
Alela ia ma vale le foi le na feto ai ma asini tata ma le vale le. E sa o to mantua talana. Ar talala le wa mai o feto ai le vale le New Zealand ia ma manu fele le yo le vatetea. Yo ai. Mali le falongo ia e tutupu. E tutupu mea i le soifua ia ma le ola. Ia Yoe, tata tu peselea ia ona liliu tatu wafo i whauatuero tatu tautua mena unanga. Usimena whafong. Samoa, Alomaya, ole vi inga i le tua, i mea upita luka. Peo la tavita na sipa i luma o le tua. Se ale mea tele se e mai ai, mo Yesu. Mea o fia poto mai, tatou si i le Faafetai mua le vina. Ya Yesu lo tatou matai. Awa o ia ua mapuai, le fata sina le nei ua pai tatou fia. Ya Yesu a fata simai. Wafatili mama ese e mai la usiba. Le matango fie lato wafa aola ina. Wasuia nei ole olanga. Uasiba nei faale ananga. Wa o fia fia. Yesu ilana faola tanga. Wa o fia fia. Yesu ilana faola tanga. Tamo fia la faola tanga Yesu. Sigomaya. Ese e mai la usiba. Le matango fie lato wafa aola ina. Wasuia nei ole olanga. Uasiba nei faale anganga. Wa o fia fia. Yesu ilana faola tanga. Yesu ilana faola tanga. Mama ese e mai la usiba. Le matango fie lato wafa aola ina. Wasuia nei
e lātou wa whaaolaina. Wasuia nei ole olanga, ua siva nei whaaleanganga, wa Afiafia, e suilana whaaolatanga. Wa Afiafia, e suilana whaaolatanga. Wa Afiafia, e suilana whaaolatanga. Ia o le pesereli o taukatea, ma le siva whaleanganga. Te lea mea ta te fia taranoa iai o le tatu teimi. Na whesiri maritata ia te au le amatanga la vola utautua ni Afiafi. Pe eisea ua loka isi ngāri foi lele. Si ia vaa mai foi ngol fartua. Mai foi ngol fartua vaa mailin. Ia mo la utari le whesiri o te leiloa. Mai o te leiloa lava pe eisea ua lokai. Ia, le ngata o leiloa. Ia, e whaifuisi mamao mai o nei, nei Amerika. O te le isa ili at fuila isa si Samoa. Po le ale me ua lima te ai leo leo. Pe aisea ua paule mea na utau whanongonongo, ua tau tapena e leo ngali, se solo te te. Ia se solo foi lea e a ngai ina ia tau atu i leo leo. Ua tele le mau mea wha le tonu i le latu tautua ma le au nanga. Lea la ua loka le ngali. O tele uloa po a ia mo alile tatu taratano pe iei. Tele uloa po a wha mao ninga. Po le mea tau, po le defame, po le defamation. Ia o lea foi le ingo le lato loa foi lea le na toe, le na avesea le na toe tuu iei tonu. Avese to filau a sau Tuilaepa toe tuu i tonu. Ia, o mea umaia. Te tau anta tu vava ai tutoa iai. Male keisa lea vava oe ni Samoa. Le vava oe ni Samoa o le keisi lea oe le keisi ia oe le ngor tamale na maliu. Ia tu au. Ua whasolo ua te alo ta ofo. Au tali loa pe whawhen whamatala. Hei te muso te tala noa umi ei mei langa o ele eiso umala maramaanga. E pegi le lei la tu nei New Zealand. Nai ua tala noa i a Samuelu, ma tala noa i matua o le tama, ia ele, o te vaai wha le mawhauwhau iai. Ma le tūlanga o le tusi fo i le wharetua. Lena manino lava le tusi na lau mai New Zealand, ma le o le wharetua o le ua maliu. E whaamaonia sa la whiutanga i mare komisina peitai. Uma aso na fuafuaina luas fiaso. 21 days. 21 days. O fiangi aso. Ko iki se lau luas fulkasi aso ke mingei. Au mea ia. O vinga na ia o matotiu te mawhaiva. E langa mea ia. Langa isea. Mana tua foi. Tau te tala no foi nei upore corrupt. E lefta atupo nei. E o ili tuspa ia. E whau ali mea tau corruption. E oe. O le corrupt. E a fua mai foi tonu o le tuspa ia. E oe. So ele se me tau te ono te iai. Pe se me fule le tātou te ioi. Ai ta tauna o uina le iei tātou. Wa le tūranga le lei wa tele cases. O le alanga lava lea e le lava mori mau leo leo.
Umatu le cases, o cases lava ka kau na matua tula I mesi tuna. A o le tala lava na umai, ua le lava mori mau a leo leo. Le ala ua le whai se tala po le ale tala a leo leo, I le mea le winga I le whatua wa ele. Le ai masesi lava tasi leo ua lu ngā maonga case lea. None. Even a person to lock up pe taufia el whare taufia nei se mea. Le ana ua langa loka le ngali lea. Ia o te musu o te tala no umirimele langa o te leo iaini wha maumaunga ia te au. A pe le tatu te tala no wha ale mawhau. Pe a fua isi tangata malato cases ioe. Ia ore na. O upu matala na whaongai I lato na whai cases, ia I eiste mataile na latu nei, ia ileli na la Australia, na toe a o upu matala na tala no ina. Ioe. E le I whaingo fie o na swallow. E le I whaingo fie na follow ia upu. E le I whaingo fie o na whaamatala le onga. O sori tu la fono. Aia, le lava mau leo leo. Le lava mau leo leo. Le la ua langa nei la I whai le ngari lea. O le la ua lava ioe. La ua lava salutonga. Ai a fua fo I tala I la tau ni a isi le tio e fua te whai atu I le malo. E se whau tala ia. Alono winga la, e te tau foi na sa ili le malo I se whainga I mea pe a whai ua whai leo leo mele I leo ngali ona u whapea ua ti whai me leo la ua ia le lato department ua mea tau defamation ta tauranta tau tilo I mele ioe tauranta tilo le malo I mea ia aisea e ta tau na pāleni le equation na tato Rea me o whaintaina whai se whainga re komsina leo. Lea ua mata watu lea tu nuu, to a telo lea tu nuu, lea ua lato mata wina. Leo te whai atu nuu whalongo longo nei fo I news mai Samoa. Mai le fofonga o ele whai news. Autanga vaia, tipi autanga vaia. Whalongo longo le lea tu e whai mai o le nuu o le vi, Ioe, sali moa. O lato wa ngani. Ile whamasinonga. E tu lai maila le melea. Ilea. Ua tutongi tupe e a whenga leo le atunu. Ioe. Ua tutongi tupe. E isi kama I video le lau kanga play atu. Sorry, le memo mo whamunore. The first one, the very first one. Le me fole le fatali se I o tūlanga fole o le popoto ma le atama mai o tangata e seu e se le mea malo mawhau. E ave e se whaonga upu e a foi. Ave e se lo mawhau. Le ala le whaipule le swimming star o leo. Leo tau whailanga lau le valea ma le leiloa nanu o si whaipule. Po le swimming star. Ina ua wha leo lona foi langona whare whaipule I to tonu o le whare whono o Samoa. E winga lava I mata upu lea e vesiai I le mea o lea. O le workouting o le se 4%. Po le calculation o le se 4%. Ai le lein tatu wharonoma I se I tatu I ananga I leo sautala. O le isi tu e manatu iai le nei tu malo. Ua whaase se ina ai ma le vaiva ino matematika I te tono o whare aonga. E te tono o le whare aonga I rona 4% o le 5 tas. O le 5. Ai ao mai lo le tato ngota fono o na sui lo lea o whaino mela. I leo te lenga o se manatu o le nei tu malo. Leo fiunga no Tuilaepa sui o komiti a le tamu whaasao whaamole mole. I sanoanga le whapea. E se le matematika I tonu potua aonga e se nei Tuilaepa. I le sao le mea. A whai sosoani. Vai le mea to le less than or equal to sign.
na malama le mele o mau atu ora me fa pena la fa forma e fa ya onga e le sa le o mau atu le nga le fo wa watu fa tuanga su mamalu o wa sa doanga tu la fa i fa pe mo se o mai matematika o le ai e sa o na e le ni me fa pena o tupu ai mana tu le le la wa fioga le sui mat o le fa tawa i no to mai tai to fa fo Samoa ese ser tal al minstalen fai ese ser tal al fai pule le fai ese le tal al na fai ile calculation or se full percent le la fai mai le li o maulolo less than equal to sign se kilo la mo excuses pepelo o mga ko vale Samoa ele se le fa manatu al fai pule ele se ya chao ai sea langa for calculation or 10% o se mai o langa mai mea yoi alela o tau fai langa e tam fai hitile e fai pule e attack le fai pule ai le se auto mai nei ave nei America ma vai America ma fai tangata per mini America le se i sini le lato chuita tai ma le lilo maulolo o le tamo fai e manuva le mea ia se la fa longo Samoa ai le se le mea e le se e sao fai pule le ala uto fai langa isi tangata i malau fai me ai vale oi e te fai pule na lan fai pule na o ina na lan fai pule lango ina tangata mali tu malo au fa fine le la uso o le valea o le sifio ai valea yo o le sifio ai valea fa fine le fa me o la tu malo sa wile fai pule yo Samoa e le o tiu che mo faiva fa sa o melea au ne tu mai fai mai vai le tau fai langa nalan tau fai langa la wodi lunga i nalan tu lunga ma fai mai le less than ma le equal to sign e vai o ta mai titi e mau sunga e mala ma uma i me tau fam tala me maulolo less than and equal to what? Equal to sign. If Faafetai relate le mele anga i mata upula with the wrong calculations. Samoa ele mfaina faavaleaina faapea faafoga. Ele mfaina faavaleaina faapea faafoga. Ele mfaina faafaigofie ona faavalea lau faafoga. Ai afua mai tangata ino nofo le pale mene o le atunu. E vai vevesi, awana me vesi fapea. O le nei ya lausi 10%. Yo, wa tele ai tupe fono ai le pale mene, ma totongi ai tupe ale atunu fai pura le pale mene. Ono le se, that lausi mistakes. O le fapea se mea se, o le mea matua se ona fai. Yo, le fa mal la matu fai pule e sao au tato o fa le aonga o le ale se full percent o lima sumartasi o le lima ai sia le anga e iai tu la fondo le matematika ya e iai tu la fondo le matematika a tato mai lo le parmene o fela na fai le calculation ya o fe na fai na fai spartifanga pen fai mai o to Taunu'u na fai ai. Na tau mai lai puni fa pele, puni e sia. E pungi na makanga le saur kala le fai pule. Ai. Ya se vai tau lai. Maulolo, ale na saunele tala, lua afetala ave afenga male fai pule o i e ave tongi leo. Faala tua. Ai se ame o fape umie. Ai se ame o fape umie. Ele fape ke ala ku sa skorsipi ale ku ngai ala ku le kam fai manuva le me loura va mafofau e puni ai le mesao. Le au me fai pule le. Au tato o potua onga o le 4% o limatasi e lima.
which is very, very true. Ai. Ai aka ko mai le me e lufi ai upo le ku. Ma fai ele tamau a inga o le tunu. E se sela le vai pule. Vave ale of so pungi oso me malese li le fontoe fai mai le se me fa pena o tu. Ko fa ko sa mo ye nga o me pepelo a me ye fai kankange. O le la ngatu le me e sa o le le. Ana o fai pule. Ke vai i lo attacking o la wori ia. Pe ana o fai pule. Na o le sa o le layer kala. A or calculations o aonga e mai al standard, mai al prima 1, prima 2, prima 3, year 1, year 2, year 3, e mangingo le leka maiki fko a aonga i le vai ina o le lima sfuma tasi sfutu sene o lona tali e lima. 5 point something less than 5.5, meaning a round down lima. Ela ko mai a so le kam fai e vavange e fa makala me sole. Ele te tau na te tu fa pe. Fast needs to make a move and plan quick for the police department. Wa ti ngā tangata Samoa i whainga a leo o lo whai ei nei tātou tangata sa o rua tapu. But our government need to do something before it's too late. Our government need to do something before it's too late. O le upo le Taunu'u lo tātou sa Samoa i nei toe ale i atu ua mangoto nei ngafo. Ua whaasolo ina le whamaoni tangata o le Taunu'u. Whaasolo ina le whamaoni. I la tau o lo tutu mai e whai matai o le Taunu'u o whai o matanga luanga o ulo matanga luanga. Kei loa. O le wheikai o kaka kamale o lauri. Wheikai o kaka ilis kaka le o wai ngi e wheme o random ransom e poiling o lea saurunga li tu. O le wheikai o tangata. A wai. Leanga o I le pongai na mafua ai o na tūla i mai ma to I lalo popo. Mele ngai kai kawa perku malo lea. Male isea. Ai paula kanga kan kelele loko nga kula I mai ea. Se I kali mai mele o kwhai akuai. Olea. Risk taker. Risk lover. O kanga nga campo I le olo Samoa. Mangua e mingi e Samoa. O le mea mongi lava. Le la kanga whai kawaku nata leo Nessi Iosefa. Le whai mai Nessi a te au. Tua e makua ki ele sole a olo mawhawhau pei o seka mai kiki. Ue whaukala iei. Ko vai kasi la ia ka wha susu ia Tuilaepa. Ma le japi. O tangata o le japi e le mawhainga sausi tangata ke lango ina le malo. E me seu whapea. Ngā o Vale a whapea. Ngā Vale a kui ngā Vale a iei kangarea. E alanga sau whapea mai I a tiau. Ai se alanga whainga ke lango inga me pepero le whai. O kanga ka siling in kau whaleanga. I raka le sau le fake page lea. Nessi Iosefa. Alo e whaise whi au au ngā lo ainga. Whaise me whangai lo tō rua malau whanau. E valea. Ma e valea umi. Ale whaise mea o ngā. E o te alu e lango mea leanga ma mea oro leanga I le whainga malo Samoa. E ufa tsao ia te oe.
Ia se kangola fai mai lo kau fa pepe lo se mangala la me nesi le ke fa mai wa kau pepe lo ia. E tau pepe lo fai aku se me fai oko. Ea. O le ala lo kau fa le ngale fa. Se kangola kau mar kala pelo mar kau fa lang. Wa. O fa ko me ngar ka fa valvalea. E o ke le se o mai. Sau pe mangisi au comments ia kwa fai mangisi au comments. Ne ai o ke le poloka. I won't block you. E ala nga feika kakangi. E ala ona feita tangata nei. Ale lava o te whai atu Samoa le atu nupele. Ana le tu la i mai le fast i le taimi nei. O le riski le nga take Tuilaepa. Ko ke wa ai ai. E va ai e tato nu. Ai. O le riski le na le fefe Tuilaepa fi nau mea. It's not for Samoa. He didn't do it because he loves Samoa. It's for him. For his own kingdom. The king, domain, dominion. Pule au au. Ia ole na. Ai rongo fia ka kai feika ia kia ule melea. Ai sea, langa foi lo ke kau kala kule me kau ia. Au ka pi ko sili ai nga Vale le la langi sole. Ai. O ka sili ai nga kau fa leanga. Ai. You tell me. Na lo fa leanga nga nga leo. You tell me nesi. You tell me. Ia wala ia. Se fe mengala ia tau ne si pe fa pe silia kulo poko ni mele. O fea o iai le vao leo marto o lua mal fartua. Yo o fai pure o maliu. Si kama fa makala mai. A fai ako fai mai ia. Yo So ia e ko ke Vale a umi. Yo Sau e mai la sau kali po fela o ile tali e leo na ave ile fartua o le faipure o maliu. Take advantage ile ola o fartua o maliu lantane. Ala tala tu spa ia di tangata o maliu lantane. Ile fafine o maliu lantane. Tau te take advantage ile ola o fafine o maliu lantane. Anesi. Leo te le ave sea oe au te mana o te sau e tali mai a te au. Wala ia. Fape tau te mumu fapea, ona tau te lango ina sa ilele. Ia, o la lango martou mautinoa. Pretty soon, ono tau loa lola ia, oi loa. Lea me vai la whaavalvaleo ne sire amai. O lea te whai tau atua, vai la lang whaavalvaleo, mai ka kia ngā rua ngā leo, e leo oese leo. Ia vai la whaavalvaleo. Wala ia. Wa vai la kasi le whaavalvaleo sa pa ue olangi. Sole. O au or citizen Samoa nesi. I'm a Samoan citizen. O te tautala i lo tūlanga Samoa o or citizen o tangata Samoa. Male a fianga o tangata o lo whaianga luenga alo malo. Am I right? Yeah, no. Yeah. Ioi. O te watu pea ia la ufa mawhanwhananga I siurunga li I peo na ufa pena. O te leiloa. O tau e whisili ma ia te au. Leo la utari o te leiloa po le alma fuanga o le loka. Po le alma fuanga o le tawhinga. O lo o tau whaitala leanga, malapa yo oi fake pages. They are even worse. Fake pages I leo. Eoi. Male whainga malo, ai maise ar whainga malo. O le matua leanga o tala whai I le whainga malo, le se mea leo o whai iai.
Ai ngā leo ako kanga kei whamasinonga, ma koe release. E ala. E ala se ngā lua ngā leo whai. Le mea le whai. Ia, se tatu tatali le tali le tangi a le visa le moa le wawe. To tongi e a whenga tu lau le fioanga. Ma le whaipule le lua afe tā la i leo. Whai mai le whaupunga na amai ai. E tali ai, ma taui ai, i le pangatia o leo, i le leo ina o lātou le lātou saonga le mo. Ese ua pe ua pai le melea, ele matango fie, o lea la tātou te loi i. Le whawhine foi le nā latu nei Amerika, le nā lua e pēna tango i le ofo o sailele po lale mena whai ai. Ai ave e kom sina leo Tuilaepa. O le whawhine na ioe, o le whawhine na tango i le ofo Tuilaepa. Ai no foi ma ave leo e tute, te whauta i ai. E lau whea nesi, e lau whea tau talai o tangata whainga luenga o lo malo o te o au o tangata nu o le malo Samoa. E whawad valea, ai lo valea, ai valea. Ia, ora na? Na, o le whawhine o le tina, e whai o le matua o le tina. Te le lopo la se mea tina na whai ai. Ai no for kom sina ma ave leo. Au lea la wangina le tau pule ioe. Pe o wha maunia, pe le wha maunia. Whea lani tangata e ave e leo ai lato o lea ua lama tia leo la. E ise whainga leo o tau whainu mena. Pe ilalo uma o kia kori lea e le ini wha mauninga ia. Le ini wha mauninga. Ia le na. Ioe. O le upu nā luatu, o le tala na au mai Samoa, i le whale whamasino, o le tina matua. Pe umai matua atu tina ia Tuilaepa, nā latu, ia pe na tango le ofo Tuilaepa, na vevese fo. Ioe. Ai tango le komisina ma le tipane leo, ave leo, ioe, e kiuke, e o i le whale o Tuilaepa, wa ave i leo tōlua. O ai la totongia. O ai la totongia leo iana ona ova kaimi le vainga o Tuilaepa. Se whauta i te leo lea whaino ne mea. Ai ngale amai ama saru lalo ka peka, ngale amai ama saru lalo ka peka. O kake o fatu, te tauna o le mele ma tu te pese tuai. Mele le te fatuai. Na whaapea nā latu le loo matua whaalala se whana i Tuilaepa. E tala whenga iei le ave ore. Pe ana o se tala vaufoi, pe se ta maloa, pora se me. Ao le loo matua e matua atu i Tuilaepa. E matua atu le loo matua i asa ilele. Tango whi leo ma ave e pui le olo. A le ala ua ngina, pe se pe sao, tau ti tala nolo i le safety. Mea nā tatu tiro iai. Leanga o le tatu wa ai o le tina, o le loo matua. E le o kupu ingi wha lave. Ale o ave leo e o le sava le alu e o le alu Tuilaepa i whatakaele. Muri leo. Asi e foi la so tasi. Si e foi so tasi ale te whalu peto lua ia. O fea e fua i mea. Ua leva nei lalo leo le va inga Tuilaepa. Ua leva nei lalo, ua tura i mai, ua form o se organization, ua le se department o leo Taunu'u. Ia.
Ia. E te le ani tūlanga whale tonu, o lo wa aia, e tangata Samoa, o Samoa e ou le atunu. E oi. Tele tua inga se, tele tua inga, tele tua inga, I tua inga, tele tua inga, o lo pese I pea rimoni Afiafi, ma Tuilaepa, ma sailele. Tele tua inga se o lo la whaia pea, e wha manu a li ai tangata Taunu'u o Samoa. E iei lo tangata Taunu'u. So I have the right to say something pe a le sao lau whalongo. Anyway. Faafetai, ia ana I tangata I message mai, ia whailo mai fo I lo lato fo I langlangoina. A whai ioe, o te ti ngā I mea, e sala lo ka ki ngā sole. E se nanga ke alo whai lea kungungo ka whanga ulai ka nguelo ka puke. Ioe, e le langona tele la ta whanau, e se langa la te whanga unga o ngā whanga ui whafongi. A o re tangata sau e pai o ni alo a inga I whafonei. E ui aina nofo I atu ese. Ai ka kila ngonga sole, ka kila ngonga le fia. Te tau fo tātou pare mia male whainga malo. Ioe, tātou te ono sai malawa. Ia ka ko uma e o mai fo tuspa ia tātou aise au a foi. E lema whaina tupu le upu ono sai. Pe a le tutupu ni mea. E te le nofo a e saufa mai uso. Se ono sai. E vai me o luke paki, o luke fia mi se ono sai. E le tutupu ni mea whapena. Whato a o kē le upu ono sai. Ina ua vevesi mea. Eoi. Ia. E o ma ia I tātou se I vanga nā se Samoa e lea lofa ilo nā Taunu'u. Ai se na pese fia le I taimi vevesi ai le lalulangi. Ai leanga o lea o te tū matangi o lea o tiu te ia mo whaiva. E sa ati atu e whailoa ia Samoa lo whatua lo Taunu'u. O te alofa ilo Taunu'u. Anga o le mele na le no sa ilia, le upu lea o le risk lover. E whamatala I te malo le sa whai e o mai latu e lango ina whai mai, he's a risk lover, he's a risk taker. For what? Atu te loa winga o le meo le risk lover, he's a gambler. E gamble ana whai unga e whai. E gamble ana decision making, e le kea, e le popole, e le isi alofa. A sawa o le lei Samoa, le lei. A sawa e oki Samoa. Dangerous ngā mea ngā. Ioi. Ai le kua mai ku ke Vale au whawalewalea koe mau. Ne ai. I ain't no fool. Ioi.
i oi. Nei manatu a se sifa pea o te e ala o na o tau ama pei tama leo le minstau fatoanga. Se langa o te alofa i ei langa o ia na langa langa mea lelei e la vea i Samoa. Awa ana le tula i mai nei. Ioi, o le mea fule alei o na feita i ei tangata nei. E feita i ei, langa o le mata leo le afina mafuai o na toi lalo popo. A la tau whainga, tau whaaleanga na whai se manu Samoa e oki ai i. Ioi. E tusa pe e ke me le fifiei la uria kia o tele popole le mea le nā. Aisea, langa o te malama lama ne mafuanga o me oma. O te malama lama i le mea na laina tūra i le kamalea. Eoi. Ke makua mamau ai. Ke makua mamau e la uri. Ai o ki Faafetai i le fina finau. Wai le ai ma se winga o le kako pepese aku rei fafo. Ma kako inga aku i fafo ngei, ma kako kau mawhai aku mwhailo aku kako alolofa i a Samoa. Pe anga le ai se koe kula i mai. Ioi. E kau ke fiu, kau ke feei ma kau mwhai atu Samoa, ma kako ngofo atu i fafongi. Anga le ai se kula i mai i a Samoa. Ea, e ora ngā. E leo le nganga Faafetai e le ngā. E leo le kako nganga Faafetai. A o kako rei i Samoa. A o kako upu e maa whana i tangata o lo tau ina le taua. Mo le aku. A leo te whai atu. I le o ano i ai e tatou whanau. I'm talking about my own kids. I le popole i ai lau whanau. Aisea. E le ano anoa i o lato mawhawhau. E le iola mai ai. A o o tangata na whanau ola savali lau ele. Ngā lue le whatoanga. Oso le sami whangota. Vai. E le whaingofi e. So se mea e ke aru iei. E ke le alofa loa. E mai maur kaimi. E oe. An mea lengo inga ngā ni mea lea. E mea lea lengo inga ngā i mea lea. Se mangu a Samoa. E oe. Se mangu a Samoa e pa ua i se pa unga i ke le fia kilo iei. Kaku koe apa ku le ua. Oa isi a kaku kala koe whai. Hau whaukuanga foi lea. Na ufionga ka mai kai pare mia. Se whaamore ia. Woka whaamore atu. I lea o ia e lau po atam whainga. Kau o se soso atu. Decision making is very important. Very, very important. Te matua so o are tala o tuspa i e whaamatala i le decision making a le atua. E le i whaia i lungo se isi lava mea na whaavae le true decision making out of love. The decision making that he made because of that love akape. Le alofa fa le akua. Ea, e whanga winga re kama e la vea i kang sala. O i ana mafuai, o le ulu an whawewhea. O tūla fono. E le lei leanga tūla fono. O le tūla fono. Tato tilo e talor kine se. Ana le whai e le tūla fono. E lei loa ai le se o le tangata. Tūla fono, le ulu ai tūla fono. Na toe ta pena i e le atua le whaolatanga. Aisia, ka nau solan tūla fono na oti ai i atamu. Eoi. Ana le whai e le atua lana tūla fono i lana urua i tangata. Ai vaila i le alofo le tua. Na sasiro ina ona o lana tūla fono. Na toe a apalava.
e te whānau mai le tama e la vea i o Samoa. Mea nā, that's the decision making Samoa. Pa u i Tuilaepa tau tino e le taitai o le Kalesia Katoliko, e oi, malama o mai Samoa i le tangata i ngoi asa ilele. E ua rātou teo mai whaime o te tau whaaleanga, o te le tau whaaleanga, a le tu te vai mai, I'm speaking out of love, out of my heart. I'm pouring out of my love to my country, to my people. Ata mamai nei. Ata mamai. O tau ia tu te mai e whaaleanga i o maru. Hane u whai atu. Te le sasi o department, se leo. Te le, e le se tamai sasi. E le se sasi foi, me whaia ma le mautinoa. It's not a sasi. Yes. It's not a sasi at all. You did it. You are doing it in purpose. Ele se sasi. Ia. Lo taita ie. Lau fionga tamata ipale mia. Mane mamalu ar kapeneta. Nao no tu imalo fie. Nao no lafo fa au falatu i auto au tafa. O auto decision making. Ia fire out of love. I auto alo lofa ia Samoa. Fai mea nei. Tau te whalanganongo uma i le tua. But ana nofo mai le tua. Wa levan fai mai le tua i a tātou. Fia me. I le whalanganongo so o mai fo i auto i au. Whao ngā ma fau o tātou. Le kapeneta. Tau te tatalo mai i a teau. Yes, I hear you. But I want you to do your part. And then I will do my part. E mua mua. Fesoasoani tātou i a tātou lava. Ai le fesoasoani mai le atua i a tātou. We have to do our part first before God provides His part for us. Si mea tātou i tuai. O upua le Taunu'u, lo tātou sa i ale yatu, ua mā ngoto le ingafo. O manatua lava lau tautua mo e Samoa. Iau tau loto tele le tātou whainga malo, alo lofa ia Samoa. Ia umalo tau 5 tausanga, ua vi ia le atua e tangata Samoa, ona o lo tau la vea i o le Taunu'u. Ai au tau whao popo, nisi a venga sili, o na amo e le Taunu'u. Tau ai na uwhape atu. Alo whangia le Taunu'u. So i fua mai i Manuia o Samoa. Fia, o te sa